Naʻe tautehina ʻena ongo faʻē. Pea naʻe talitali pō ʻa ʻEleni fakataha pē pea mo Lavinia. Naʻe folau leva ʻa Lātū ki Tonga ke tali ke fāʻele ʻa ʻEleni. He naʻa na māhina fakatolua pē ki Sānuali. Kae haʻu leva Langafaiva, ko e ʻuhinga ia hoku hingoa. ʻOku ou tui ʻoku ʻeke ia he palepale ko eni, he ko e hingoa pē ia ʻetau palepale. Fineʻeiki ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau ʻaʻana ia. He taimi naʻe fanauʻi ai e tama fika ua ʻa ʻEleni, naʻe ui leva ia ko Meliame Lātū. Pea fanauʻi au he faʻē. Mou tau ka ke mou ʻiloʻi au, ko e ʻofefine au, ko e tama au ʻa Lavinia. Ko e ʻofefine fika ua ʻo Pamini Fīnau Nonu. Pea neongo ʻikai ke fuʻu talavou au hoko kia moutolu, ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kia moutolu. Ko e taʻahine hiva, ko Lavinia, naʻe mau hoa ia ʻi Haʻafeva pē ki Halavaka. Pea ko ʻeku tamai ko ʻAlekisanita Lavaka. Pea ko ʻAleki, ko ʻene faʻē ko ʻEmeline. Ko ʻEmeline, ko hono tuongaʻane ʻe taha ko Viliami Mosaʻati. Ko Viliami Mosaʻati, ko e kui ia ʻa e taʻahine hiva. ʻIlo ʻene ʻulufonua mo e kau Haʻafeva kotoa pē meʻa mai he ope. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ke fakahā atu ʻema ʻofa kia kimoutolu. Ko e ngalu tuku ʻetau fai fatongia he pō ni. ʻIkale Koula, loto Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā Moli, pea mo ʻAlanoni. Kae ʻi ai ha tōʻonga naʻe matatuʻa. Mo e anga hoʻomou fakakaukau he kiʻi faʻahi pō eni ʻe fiha ʻetau feohi. ʻOku ou hūfanga atu. Pekia. Tamasiʻi ko ʻIsileli, ko ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Kae fakahoko atu ʻema kiʻi hiva. ʻAho mo e pō, ʻeku talaloto, ke ke tokoniʻi au ʻi he fononga ni. Lahi e taimi ʻeku feinga ke tau ʻeku moʻui ki he ʻAfiona. ʻIo ko koe pē, ko hoku fakamaau. Sīsū ē, te u ui mo tangi kiate koe. Molona ʻeku lotu ni, pea hifo mai hoʻo meesi, ke tokoni mo tataki au ki he moʻui. ʻAfio mai ʻEiki, talēniti naʻa ke foaki, meʻangāue ʻaki au, ko e vaka hoʻo kosipeli. Ulo ho maama ke ulu mai hoku hala, lama hoku ʻalunga ke tau He ui mo tai kiate koe. Ongona ʻeku lotu ni, pea hifo mai hoʻo meesi, ke tokoni mo tataki au ki he moʻui. ʻIo ko koe, ko hoku fakamoʻui. Sīsū ē, te u ui mo tangi kiate koe. Ongona ʻeku lotu ni, pea hifo mai hoʻo meesi, ke tokoni mo tataki au ki he moʻui. Ongona ʻeku lotu ni, pea hifo mai hoʻo meesi, ke tokoni mo tataki au ki he moʻui. Mālō ʻaupito e hiva mālie ni tau toki fanongo, pea mālō ʻaupito faiva ʻa e poupou ki he taʻahine hiva. Ko e mahalo ko e tau faifekau ʻe toki hū mai pē, ʻe vave ni pē haʻane hū mai, kuo maʻu mai tala kiate au, vave ni pē haʻane hū mai, naʻe kiʻi fehālaaki mahalo ʻa e maʻu e faifekau ki he taimi. Kae kehe, ʻe kei hū mai pē ʻa e faifekau ʻo fai ʻa ʻene failotu, ʻe teu mai pē ʻetau kau hiva ʻatautolu, te u fai pē au haʻatau kiʻi poupou nounou pē, pea toki hū mai ʻa e faifekau ia ke fakahoko ʻa ʻetau failotu. Ka ko e poupou pē eni ke kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu ko ia ʻo e efiafi ni, kuo toʻo pē mei he tohi ʻa Sione, Kosipeli ʻa Sione, vahe hono 14, veesi ʻuluaki ki he 6. Ko e veesi angamaheni pē eni ki he tokotaha kotoa pē, pea ki he tokotaha Kalisitiane kotoa pē, ʻoku tau angamaheni ʻi he veesi ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Mou tui ki he ʻOtua, mou tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka naʻe ʻikai pehē kuo u tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha potu mo kimoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo, pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē. Pea ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, ka ʻiate au. Ko e kiʻi fakakaukau nounou ʻoku ou fie toʻo mei he kiʻi veesi ko eni ke hoko ia ko e tūhulu kiate kitautolu e fāmili ʻi he efiafi ni. ʻOku fakamamafa ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ʻi he veesi hono 6. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ha taha ʻe haʻu ki he Tamai, ka ʻiate au. Hili eni ʻa e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu ki heʻene kau ākonga, ki heʻene kau muimui. Niʻihi ko ē ʻoku nau ui ʻa kinautolu ko e kau Kalisitiane. Neongo pe ko e hā ʻa ia ʻoku hoko ʻi he māmani, ʻoua ʻe tafuʻua, ʻOua ʻe veiveiua, ʻoua ʻe taʻetui, fakaʻakiʻaki muli ʻa e tokanga ki heʻene folofola. ʻOku ne fakamanatu mai, ʻoua naʻa mamahi homou loto, mou tui ki he ʻOtua, pea mou tui kiate au. Pea ne tala mai ʻi he fale ʻo ʻene Tamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ē? ʻI ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ʻoku tau angamaheni ʻi māmani, ʻa e langa ha fale. Fakafuofua nai ki he māhina ʻe taha, māhina ʻe ua. Ko e fuoloa ange ʻa e taimi langa ko ē fale, ko e toe fakaʻofoʻofa ange ia ʻa e fale. Ka mou kiʻi fakakaukau ki ha ʻapi pe ko ha fale ʻoku langa ia ʻo laka hake he taʻu ʻe 2000. Mahino e masani mo e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻapi ko eni kuo talaʻofa mai he ʻOtua ke ne ʻalu ke ne hanga ʻo teuteu pea moʻo kitaua. Pea ʻikai ngata pē ai, ʻoku toe fakalokiloki pea mo e ʻapi ko eni. Ko hono fakalea, ʻoku ʻosi finangalo ʻa e ʻOtua ke ʻi ai hoʻo loki, pea ʻi ai moʻoku loki ʻi he ʻapi ko ia. ʻOku ʻi ai hoʻo nofoʻanga, pea ʻi ai hoku nofoʻanga ʻi he ʻapi ko ia. Ko ʻetau nofo taua ʻi he maama ko eni, ko e nofo fakataimi pē. Ko e hikihiki tēniti pē. Pea hoko atu e fakamatala ʻa Sīsū, talaange, ʻi he hili ko ē ʻeku ngaohi ʻa e ʻapi ko eni, te u toe foki mai. Te u toe foki mai. Pea ko e ʻamanaki fakamonūʻia ia ki he Kalisitiane kotoa pē, ʻetau ʻamanaki atu ki he ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa hotau ʻEiki. Kapau ʻe toe foki mai ʻa Sīsū, kapau ʻe ʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū ia, ko e hā leva hano ʻaonga ʻo ʻetau Kalisitiane? Ko e hā leva hano ʻaonga ʻo ʻetau lotu? Kapau ʻe ʻikai ke toe foki mai ʻa Sīsū. Tau kiʻi tuʻu siʻi hifo pea tau fakakaukau ki ai ʻe kau Kalisitiane, ʻe fāmili he efiafi ni. Tā ko ʻetau nofo ʻi he maama ko eni. Tā ko ʻetau nofo ʻamanaki atu ki he ʻapi ko ia kuo teuteu ʻe Sīsū maʻa kitautolu. He ko ʻene fakamatala, ʻoku ʻikai ke ʻaonga heʻeku langa ʻe au ʻa e ʻapi ko eni mo hono ngaahi loki, pea u nofo tokotaha au ai. ʻIkai, ko hono finangalo ke ta ʻi ai, ke ke ʻi ai, pea u ʻi ai. ʻE pehē he veesi hono 4, he ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo, pea ʻoku mou ʻilo pea mo e hala. Kae fehuʻi ʻa Tōmasi. Mahalo pē tokolahi ʻoku nau laveʻi ko hai ʻa Tōmasi. Ko Tōmasi eni naʻe taʻetui. Ko Tōmasi eni naʻa ne tala ko ē ki he kau ākonga, heʻikai te u tui au ia ʻoku toe tuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae ʻoua kuo u sio hoku mata kiate ia, pea u ala ki he matakafo ʻa hono nima, pea mo hono vakavaka. Tokolahi ʻiate kitautolu ʻe fāmili, ʻoku ʻikai ke tau toe kehekehe pea mo Tōmasi. ʻIkai ko ia? ʻOku tau fanongo pē ki he ngaahi tala ʻa e folofola. Tau fanongo ki he ngaahi akonaki. Ka tau kei taʻetui pē. Ka tau kei veiveiua pē. Fehuʻi ʻe Tōmasi kia Sīsū, ʻE Sīsū, ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala ko ia? ʻE fēfē ʻemau ʻilo pē, ʻe fēfē ʻemau ʻilo ko fē ia e feituʻu ʻoku ke ʻalu ki ai? Pea fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? Tali ange ʻa Sīsū, Tōmasi, ʻofa au ʻi hoʻo fehuʻi. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Tōmasi, ko au ia ko e hala. Ko au ia ko e moʻoni. Pea ko au ia ko e moʻui. Ko Sīsū pē ʻa e hala. ʻOku ʻikai ko e fua kavenga ʻi he lotu ʻa e hala. ʻOku ʻikai ko e maʻu lotu ʻi he ʻaho Sāpate ʻa e hala. ʻOku ʻikai ko e makatuʻunga ʻa e hala ki hēvani ʻi ho lahi hoʻo lī misinale mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, ʻikai. Naʻe ʻikai ko e tuʻutuʻuni ia naʻe tala ʻe Sīsū. ʻOku kovi kotoa e ngaahi meʻa ko eni? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke u tala atu ʻe au ʻoku kovi. Ko e ngaahi fua ia ʻo ha moʻui ʻoku ʻia Sīsū. ʻOku tokanga ki he lotu. ʻOku fua e ngaahi kavenga ʻo e lotu. ʻOku ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko e ngaahi fua kotoa ia ʻo e moʻui ʻoku ʻia Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, Tōmasi, ko au ia ko e hala. Pea ʻikai ngata pē ai. Ko au ia ʻa e moʻoni. Ko e moʻoni ʻe kāinga ʻoku ʻikai ko ha fakakaukau. Ko e moʻoni ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga fakafonua. He fele e ngaahi moʻoni. Tala mai ʻe Tonga ia, ko homau ʻulungaanga fakafonua ʻa kimautolu ʻa e moʻoni taha, ko ia ʻa e lelei taha. ʻE tala mai ʻe Haʻamoa ia, ʻoku moʻoni ange ʻemau ʻulungaanga fakafonua ʻa kimautolu. ʻE tala mai ʻe Fisi ia, moʻoni ange kinautolu. ʻIkai. Ko e moʻoni ʻoku ʻikai ko ha mataʻitohi. Ke ʻalu pē ha taha ʻo ako mataʻitohi pea kakato kātoa e ngaahi mataʻitohi ʻo e ʻalafapeti ʻi hono hingoa. Ka ko e hā e moʻoni? Ko e moʻoni ʻe fāmili, ko e tokotaha ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e tokotaha moʻui. ʻOku ʻikai ko ha siasi. ʻOku ʻikai ko ha fungavaka. Ko e moʻoni, tala mai e folofola heni, ko Sīsū Kalaisi. Pea fakaʻosi, pehē ʻe Sīsū, ko au ia ʻa e moʻui. Ko ʻetau ngāue ʻi he māmani, ʻoku tau fakatuʻamelie atu ke tau maʻu ha moʻui ʻoku fiemālie, ha moʻui ʻoku lelei, ʻikai ko ia? Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tau fakamālohisino ai. ʻA e niʻihi ko ena ko ē ʻoku fakamālohisino. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku tau ʻalu ai ko e ngāue. Tau ngāue ke maʻu mai ha paʻanga ke tokoni ke fakalakalaka ai ʻa ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻa e meʻa ʻoku tau kai moʻui lelei ai. Tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē, tau ʻalu ʻo sio ki he toketā. Ko e hā hono ʻuhinga? Mahuʻinga ʻa e moʻui. Pea ʻi heʻene pehē ʻe fāmili, ʻoku ou fie fakamanatu kiate kitautolu, tala mai he folofola, ko Sīsū ia ʻoku maʻu ai ʻa e moʻui. Pea ʻi heʻetau maʻu ko ē ʻa Sīsū, ʻe hā mai hono fua ʻi he ngaahi meʻa kātoa, kātoa ko eni ʻoku tau fai. Tau tokanga ki he fakamālohisino, tau tokanga ki heʻetau moʻui lelei, tau talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. Tala mai he puleʻanga, nofo maʻu homou ʻapi, nofo maʻu homou ʻapi, ʻoua te ʻalu takai holo. Tala mai he puleʻanga ke ō huhu ke fakasiʻisiʻi e maʻu motolu he mahaki, ō huhu ke fakasiʻisiʻi hono maʻu motolu he mahaki. Kae ʻoua te nau tala mai ʻe nautolu, mou toe tala atu ʻe moutolu, ʻikai, ko ʻemau foʻi vai nonu eni ʻa mautolu ʻoku mau inu. Ko ʻemau foʻi vai haka eni ʻa mautolu ʻoku mau inu pē kimautolu. Tuku ia. Talangofua ki he ngaahi meʻa ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻe he kakai naʻa nau ako pea nau fai e ngaahi meʻa ko eni. He ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, tau talangofua tautolu ki he ʻOtua. Pea ʻi heʻetau ʻia Sīsū, ko hono fua leva eni, hā ia ʻi heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. ʻE fāmili, ʻi he efiafi ni, taha eni ha veesi, ma talanoa maʻu pē pea mo e tangataʻeiki mo ʻAsipeli. Taha eni haʻane veesi manako. Pea ʻoku ʻikai ke tuku ia he ʻoku ou maʻuloto ʻe au ʻa e veesi ko eni he naʻe talu pē ʻeku manatuʻi ʻeku ako maʻuloto e veesi ko eni mahalo ʻoku taʻu 7. Ngalo e meʻa kotoa ia he ʻikai pē ke ngalo ʻa e talaʻofa mo e palōmesi ko eni. He ko ʻene poupou kotoa pē ʻoku fakaʻosi maʻu ʻaki pē ko ʻetau nofo ko eni, ko ʻetau hanga atu mo e ʻamanaki lelei ki he ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi kiate koe. Mālō ʻEiki, ʻa hoʻo tataki mo hoʻo tofahala kiate kimautolu, fāmili, neongo ʻemau taʻetau mo ʻemau taʻehoa pea mo ho finangalo. Taimi lahi ʻEiki ʻemau talangataʻa, ka ʻoku kei tulikaki mai pē hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Mau fakamālō koeʻuhi ko e folofola kuo mau fanongoa ʻi he efiafi ko eni. Hoko ia ko e poupou, hoko ko e tūhulu, ke ne hanga ʻo tanumaki ʻa ʻemau moʻui ʻEiki. Pea ke fakamahino mo fakamanatu kiate kimautolu, ko ʻemau nofo ko eni, mau nofo ʻi tēniti pē. Ka ʻoku ʻi ai ʻamanaki lelei ki he ʻaho ko ia kuo ke talaʻofa te ke toe foki mai ai. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha tangata ki ai, pea ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻa kimautolu ki ai. Ka ko e finangalo ʻo e ʻAfiona, ke mau ʻilo ʻa e hala, ke mau ʻilo ko koe ia ʻa e moʻoni, pea ke mau ʻilo ko koe ia ʻa e moʻui. Akoʻi kimautolu ʻEiki ke mau faʻa tatali. Akoʻi kimautolu ke mau talangofua. Akoʻi kimautolu ke mau taha. He ko e founga pē ia ʻe ʻilo ai ʻe māmani ko ho kau muimui ʻa kimautolu. Fetāpuekina muʻa kimautolu ʻe Tamai, ʻamanaki ke fakahoko ʻemau kiʻi polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOku fakamālō koeʻuhi kuo lava mai e faifekau ke ne hoko atu ʻa e failotu ʻo e efiafi ni. He ʻikai pē ke mau fiu ʻEiki he ui ki he ʻAfiona. He ko e nonga mo e melino ʻoku maʻu pē meiate koe tokotaha pē. Fetāpuekina ange ʻa ʻemau ngāue ʻi he efiafi ni. Pea ke langilangiʻia pē ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi kuo hū mai ʻa ʻetau faifekau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu faifekau, naʻa ku kiʻi kaimuʻa ʻo kamata. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi fetaʻemahinoʻaki pē ʻi he taimi, ka mau fiefia ʻi hoʻo lava mai ʻi he efiafi ni. Pea ko e efiafi ko eni ko e efiafi fakaʻosi eni ʻa ʻetau lotu fakafāmili. Ka te tau pule pē kitautolu pe ko e hā e taimi ko ē te tau toki ʻosi ai. He ko e meʻa ʻoku mahino ko ē kiate au, ʻoku lockdown ʻa Sēneni, ʻoku lockdown pea mo Nuʻusila. Ko Tonga pē ʻoku ngofua ke mou pāhia pē moutolu pea mou ʻalu moutolu ʻo mohe. Koeʻuhi ʻoku mou kei ngāue pē kimoutolu ia, ʻoku tauʻatāina pē ʻa Tonga ia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai, ʻoku ne kei tokangaʻi pē ʻa hotau ngaahi fāmili ko ē ʻi Tonga. Pea ko ia ai ʻe faifekau, ʻoku ou fie tuku pē, ko e kiʻi fakataukei pē, ko e ʻosi maau e kau hiva. Ke nau hivaʻi mai ho ngaahi himi, ke nau hivaʻi mai pea mo e lotu ʻa e ʻEiki, hangē pē ha failotu pe ko e nōmolo ʻoku ʻosi maau pē ngaahi kau hiva ke nau fai kātoa e ngaahi ouau ko ia. Pea ʻi he hili pē ʻeku fakahohaʻa ko eni, ʻoku ou tuku atu leva kiate koe faifekau, ke ke tataki leva ʻa ʻetau lotu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou fakamālō lahi atu pea ʻoku ou muʻa ke fakahoko atu e fatongia ko eni, ʻoku ou muʻa fakamolemole atu. Fakamolemole atu ʻe toʻo atu pē taʻemahino naʻe maʻu pē ko e taimi ʻanepō he lava ʻetau fatongia pea nofo ai pē ʻo talitali. Ko ia fakamolemole lahi atu, fāmili, kau hūfanga atu pē he lotu. Kae lava fakahoko ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻIa, ko ia ʻe faifekau, ʻe tuku pē ke u fai pē fakamālō ki he ʻOtua, mo e tuku ʻa e kolōlia, ʻoʻona ʻa e nāunau, mo e ʻaloʻofa, fakaʻapaʻapa ʻi ai ʻi langi, pea ki he maama ʻoku tau ʻi ai, ʻe tuku pē ke ʻaʻana ʻa e nāunau, pea mo e kolōlia, ʻi he fai fatongia ʻoku tau fai, he tau kiʻi loto fale masiva. Pea ki he houʻeiki, kau mai he fale ʻo Haʻa Matāpule, pea ki he taʻahine fahu, ʻulumotuʻa, ʻe tuku ke faʻu atu e ʻofa ki he fineʻeiki, tau faʻē, kae pehē ki he toenga e fanga tokoua, pea mo e fanga tuofāfine, pea pehē ki he fanga mokopuna. Pea pehē ki he fāmili hono kotoa, tauange pē faifekau kuo lelei atu pē ʻa hoku leʻo ʻi he efiafi ni, ʻi he fai fatongia ko eni ʻoku fai. ʻOku ou lelei atu pē faifekau. Mālō. Fakafetaʻi. Ke kamata atu pē ʻa e himi, mo e kiʻi polokalama ko eni te u fakahoko. Te u fai pē ʻa e ouau ʻi he himi pea mo e lotu, pea fai mai lotu ʻEiki pea u kelesi. Fakalava ia ʻe Sau, ʻoku fakamolemole atu. Talu pē ʻeku mālōlō mai pē he kamata mai ʻetau polokalama mei he manatu melie, mo e talaloto, ʻe lava pē ko ʻeku lotu pea u kelesi, pea te u kamata atu ai pē ʻe au ʻa e manatu melie, pea mo e tataki hotau fatongia ʻi he efiafi ni. Fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻOi, ʻoku talitali pē ʻa ke tau fakaʻosi, kae toki tuku atu pē ʻa e nāunau naʻe fai he tangataʻeiki hotau taʻataʻapi. Ka tau kamata ʻaki pē ʻa e efiafi ni. Mahalo ko e himi maʻungofua eni ʻoku ou lava fakahoko mai. Ko e 360, pea lava ia. Mita 67, ko e Fieinu au, Sīsū kiate koe, ko e matavai koe, pea moʻui maʻu pē, ʻEiki, fakamaʻa au mei heʻeku hia. 360 himi. Mita 67, ʻo kamata hiva. Pea mo e lotu, fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko e fieinu au, Sīsū kiate koe, ko e matavai koe, pea moʻui maʻu pē, ʻEiki, fakamaʻa au mei heʻeku hia. Ko e fieinu au, Sīsū kiate koe, ko e matavai koe, pea moʻui maʻu pē. ʻEiki, fakamaʻa au mei heʻeku hia. ʻEiki, fakamaʻa au mei heʻeku hia. Ko e angahia au pea mo e masiva, ka kuo piki maʻu ʻEiki ki ho kolosi, Sīsū, fakamoʻui hoku laumālie. Ko e angahia au pea mo e masiva, ka kuo piki maʻu ʻEiki ki ho kolosi, Sīsū, fakamoʻui hoku laumālie. Sīsū, fakamoʻui hoku laumālie. Pea ke maluʻi au ʻi heʻeku moʻui, pea mo ʻeku mate ke ke ungakiʻi au. ʻE Sīsū angaʻofa, ke ke taukapoʻi au. Pea ke maluʻi au ʻi heʻeku moʻui, pea mo ʻeku mate, ke ke ungakiʻi au, ʻe Sīsū angaʻofa, ke ke taukapoʻi au, ʻe Sīsū angaʻofa, ke ke taukapoʻi au. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Tuʻi koe ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki pē ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻAʻaliu, fakaleveleva ʻa hoʻo pule mo hoʻo mafimafi ʻi langi, kae ʻumaʻā e māmani ʻoku mau ʻaonofo ai. Pelu ʻa e tui kotoa pē. ʻO ʻoatu ki ho fofonga māʻoniʻoni. ʻIo, ʻoku fuʻu kau ʻāngelo hoosi teolangi. 24 kae ʻumaʻā ho ʻafioʻanga, ʻo nau kalanga ʻoku māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kautau. ʻE tuʻu ke lea ni pehē ʻa homau kiʻi loto fale masiva. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kautau. ʻIo, mau ʻunuʻunu mai, pelu e matelie hanga ki kelekele. ʻIo, ko e lava e matelie ke fehangahangai pea mo e nāunau ʻo e ʻAfiona. Ko e nāunau ko e māʻoniʻoni, ʻoku ke fakamanavahē he fakamālō. ʻAi mai mo ha toʻukupu he langi ʻoku mafola funga e māmani ko eni ʻo aʻu ki lau fonua. ʻIo, naʻe teʻeki ai ke ke ngaohi ʻa e langi mo e fonua, ʻo fuoloa pē ʻa e ʻafio ai ʻa e ʻAfiona. Kae fakafetaʻi ʻoku ke ʻafio ai, ko e Tamai koe maʻa e toʻutangata hono kotoa pē. He ʻoku haʻu ʻa e toʻutangata, ʻalu atu e toʻutangata. Haʻu e toʻutangata ʻe taha, ʻalu atu e toʻutangata ʻe taha. Fakafetaʻi ko e toʻutangata ni ʻoku mau ʻi ai ni, ʻoku ke kei ʻafio pē ko ʻemau Tamai. ʻOku ke mafimafi ke fai fakaʻauha. ʻOku ke mafimafi ke fai fakamoʻui. ʻIo, hoʻo mafimafi fai fakaʻauha, ʻoku mau manavahē. Pea fakaʻau. He ko hai ʻe tuku atu he nāunau e mafimafi fai fakaʻauha ʻa e ʻAfiona? ʻIo, pe te mau hao ki fē mei ho mafimafi he naʻa ke fakahā he māmani motuʻa. Ala kia Noa pea mo hono fale, faʻu e vaka, kae manuki pē ʻa māmani. ʻE fakafetaʻi, talangofua kakato mo e tui mo e falala. Naʻa ne fai talangofua pē ko e ʻaho naʻe tō mai ai ʻa e nāunau ʻo e ʻAfiona, fakahū ʻa Noa pea mo hono fale, fakataha mo ia kotoa pē kuo tuʻutuʻuni he ʻAfiona. Tō mai ho nāunau, toki ʻilo e māmani, fakamanavahē. Tukituki kuo tala mai Noa kuo tāpuni ʻe Sihova ʻa e matapā. ʻIo, ka te mau hao ki fē? Naʻa ke fakahā ho mafimafi fai fakaʻauha he fale ʻo Felo. Kae ʻumaʻā e ʻuluaki kotoa he manumanu he fonua ko ʻIsipite. Naʻe tangi he mafimafi fai fakaʻauha ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke fakahā he matatau mālohi ʻa Felo naʻe polepole ai, naʻe lōmekina hifo he mafimafi fai fakaʻauha he moana. ʻOku hao mei fē? Ka ko e hā e tangata ke tokanga? Tano e fakatupu, folofola pea hoko e meʻa kotoa pē. ʻAlunga tangata naʻe ʻikai te ke folofola, ka ke finangalo ke ke ngaohi e tangata. Ngaohi e tangata, ʻikai fakatatau ʻa e toe meʻa he māmani ko eni, kae ngaohi ʻi he ʻīmisi ka mo e tatau ʻo e ʻAfiona. Ko e tangata kuo maopoopo sino pea mo e ʻatamai, kei toka pē tangata, kae hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, hōhifo e mānava mo e laumālie, hoko e tangata ko e laumālie moʻui. Ko e ʻaho pē hoko mai ai e mafimafi ʻo e ʻAfiona, ʻe foki pē tangata ki he fuʻu naʻe ngaohi mei. Ko e hā e tangata ke ke tokanga mai ki ai, tā ko e koloa ʻa e ʻAfiona he māmani ko eni ko e tangata. ʻIo, he ko e ʻīmisi pea ʻoku ʻi he tangata ʻa ho nāunau. ʻAu hoholo ai ki lalo. Ko fē ʻa e potu te mau ala tuʻu ai ke haka? ʻA holo mai e ngaahi moʻunga te ne ʻufiʻufi fēfē? Fakafetaʻi, ko e liulalo kuo fai he ʻAfiona. Mālō, mālō. ʻAloʻofa fai fakamoʻui. Tuli mui pē ho ʻaloʻofa. ʻIo. ʻIo. Hulu e maama. ʻAi anga kai e manu ko homau tatau. ʻIo. Mau kau he lau e kainanga e fonua mo e māʻulalo. ʻIo. ʻAi hāʻele ʻa e ʻAfiona ha poto māʻolunga mo masani fefe. ʻIo. ʻAi fakafetaʻi ko mau lau koloa ʻe ko homau tatau. ʻIo. Ko ka fiemālie, hiva hosana pea tala nāunau mo langilangi ʻo e ʻAfiona kuo ʻosi malanga. ʻIo. Mahuʻinga ʻo e tangata he māmani. Mālō. Langi mo hono masani ka hifo. ʻI he ʻai anga kai e manu, ka naʻa ne folau mei ai, ʻo ne inu mei ai. ʻIo. Siki ʻa kau mai ʻa ʻanuhia. Lea ko ʻIo. Loko pē. ʻUku ma pē. Tala mai naʻe toutou tō he mamafa homau vaivai. ʻIo. Naʻa fānu te kotoa pē he māʻulalo ki he māʻolunga. Angahala ʻefi kotoa pē. ʻIo. Longa mo ia. Ua ki Kalevale. Naʻa ne kumi he ʻaho, kumi he pō, hake he moʻunga hifo he teleʻa. ʻIlo mai he matatau ki Kalevale. Tamai, kuo lava, kuo ʻosi. ʻIo. Kole ʻi ange he ko e fai pē he vale. Fai he taʻeʻilo. ʻIo. ʻO mau ngaahi koloa ʻe kuo tō mei Kalevale. ʻIo. Fāmili, ʻi hono fakamāʻopoʻopo. ʻIo. Pio hifo. Faʻē, kae ʻumaʻā e foha. ʻIo. Tō ai koloa. Pine, ko ena ho tama. ʻIo. Tama, ko ena ho faʻē. ʻIo. ʻIo. Ano kuno ko ia, ko fai he pekia ʻave ki Kalevale ke fai fo mai ai. ʻA e koloa ʻo e hoko atu ʻa e fononga. ʻIo. Pea faki mo ke tauhi ʻa kimautolu ʻoku toe. ʻA e fola. ʻIo. Pea ʻa e fakahinohino. Pea fakafetaʻi. Naʻe lave ai. Naʻe fai pē he uki mei he pongipongi ʻo aʻu ki he efiafi. ʻIo. Lave ai kimautolu ko e kaihaʻa kau. ʻIo. Momeniti tuku, kuo fai ʻaki ʻemau toʻe mo e tangi, kei vesi pē ʻa e ʻaloʻofa. ʻIo. Ava mai matapā ʻo lau koloa ai homau fāmili he efiafi ni. ʻIo. Mau moʻui he fakamālō, pea mo e fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Mālō, mālō. Mālō e kātekina kimautolu, e mālō kapiteni e folau. ʻIo, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha hala, hangē ko ia kuo mau fanongoa. ʻIo. Ko e hake kuo fai ʻe Kalaisi e ikuna. Hifo ki fonualoto, fāva e matapā naʻe silaʻi, mate ko fā, hū mālohi, ko pē mālohi ʻo mate. ʻIo. ʻIo. Fāva e taofi, fakafetaʻi hāʻele atu, kae ongo mai ʻa e leʻo, ko e hā ʻoku, hā e meʻa ʻoku ʻasi ho sino. Ko e meʻa ki he fale kāinga. Tā ko e ikuna, hāʻele mai ʻa he toʻomataʻu. ʻIo, ʻoku maʻu ia he ikuna. Neongo ʻene ʻasi e sino mo e faingataʻa e folau. Ka kuo ne fai e ikuna. Ka mau lave kotoa atu ai. ʻA māmani kotoa pē, kae ʻumaʻā homau kiʻi fāmili masu. Mālō, mālō. Tāpuaki. ʻIo. Laumālie pea houʻeiki. Mālō. Mālō. Kae tuku pē muʻa ke kakave atu ʻa e ʻānaua. ʻIo. Ngā ko e fiolelei pē ʻa mau hau. Mālō. Kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻIo. Pea ki moʻunga mo e tuku fonua. ʻIo. Fai hono kumi, ʻilo ʻoku ʻikai toe malumalu ʻi he māmani ʻa e maama ʻa e ʻOtua. Naʻe fai e tataki ʻo hulo ia ʻi Pouono, ʻo ʻilo ko e ʻAfiona pē malumaluʻanga e fonua mo hono kakai. ʻIo. Hiki ai ʻo tuku atu ki he ʻAfiona, ʻoua naʻa mau hiki. ʻIo. He ko ia ʻoku talanoa ki Pēteliake, ʻaumai e kau palōfita, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha nofoʻanga malu. ʻIo. ʻAfiona pē. ʻIo. ʻIlo pē ʻIsileli. ʻi heʻenau fononga he fetoʻaki. ʻIo. Pea mau ʻānau atu, ke ke ʻafio pē ʻa ho fofonga. ʻE Palēmia kae ʻumaʻā e fonua masiva. ʻIo. Foki mai, ko siʻomau fatongia he ʻaho ni. ʻIo. ʻAfio pē ʻa ho fofonga ʻaloʻofa ʻi he fahu. Mālō. ʻIo. Fai pē tāpuaki, ko e fatongia ē, ko e fakahikihiki pē koloa. Moʻoni. ʻIo. Ko e koloa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau koloaʻi ai, pea ko eni ʻoku ke finangalo ke ke toʻo atu. ʻIo. Maʻopoʻopo ke tala ki he ʻAfiona ʻa e fakahikihiki, pea ʻoku ngalo ʻafē ʻa e akonaki, pea mo e tauʻanga, ʻe naʻa mau ʻilo mei fē, ko e ʻAfiona ko ia ʻa e hala, ko ia ʻa e nofoʻanga. ʻIo. Fai he kau kimuʻa ʻa homau fakahinohino. Ke mau ʻilo ai ko Sīsū Kalaisi pē, ko ia ʻa e maluʻanga, ko ia ʻa e nofoʻanga ʻoku malu. ʻIo. Ko ia te ne fai homau tataki, pea ko ia te ne fai e fakatonuhia, pea ko ia te ne fai homau fakakalauni. ʻIo. ʻAki ʻa e moʻui taʻengata. ʻIo. Ke mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō. Siʻemau faʻē, lave ko e utou, kae mālie ʻoku ke ʻafio koe. ʻAfio koe ko e tauhi, he ʻoku ʻikai lava homau fatongia fakafānau ʻo mau koe. ʻIo. ʻA vai pē tuku atu. Ko eni ʻa e fekau naʻa ke tuku mai. Ko eni ʻemau faʻē. Ke fai atu homau fatongia, pea fakafetaʻi ʻoku ne kei tuʻu. ʻIo. He fatongia, ka neongo e māvae kuo fai, ka ko eni ʻoku ne hokohoko atu ʻa homau tauhi, homau fafanga. ʻIo. ʻAfio ai, fofonga ʻaloʻofa, ke tau, ke mau fakamālō ai. Fakafetaʻi pē ʻoku malu pē hao pē fānau, mālō. Sawe, kae ʻumaʻā e fakatokowā mei Fakatuʻupā. ʻIo. Fakafetaʻi e loto he efiafi ni. Ko ia ko e mahino mo e nāunau ʻa e ʻAfiona, mo e koloa ʻoku tuku mai ke fai atu ʻaki ʻemau fola. Māvae, ka kuo ʻosi fai homau fakanofonofo. ʻIo. Ke ke ʻafio koe he fānau, pea pehē ki he fanga mokopuna hono kotoa. ʻIo. Māvae kuo fai, ka ko eni ʻa e fekau tuku mai, ka ʻi ai ha ʻofa ange. ʻIo. Fai ki he ngaahi fekau, pea mo e fakahinohino kuo ne fai maʻamautolu. ʻIo. Pea ʻoku fakafetaʻi ai homau loto. Pea hanga atu ki he ʻAfiona, siʻi fāmili hono kotoa. ʻIo. ʻIkai ala lau ʻo fakamaau, maʻu. ʻIo. ʻIo. ʻIkai ke lava ia he ko e efu pē kimautolu. ʻIo. He tala pē kakato ia mo e nāunau ko e ʻAfiona. ʻIo. ʻAi manatu atu ai pē he efiafi ni. ʻIo. Pataloni ē. Kae ʻumaʻā ʻa e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku. Mālō. Kae ʻumaʻā ʻa e kau palesiteni ʻo e ngaahi fonua hono kotoa. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻa e kautaha tukutuku. Moko ki he loto. He ko e māvae pea mo e ʻofaʻanga. ʻIo. Māvae mo e fakahinohino. ʻIo. Māvae mo e akonaki. ʻIo. Māvae naʻa ne taʻimuʻa he meʻa kotoa pē ke fai homau fakahinohino. ʻIo. Tangi atu pē ki hoʻo ʻAfio, tuku atu pē siʻi fanga tokoua ʻa e fāmili taha. Naʻe fai hono lalanga mei he funga mana moʻui. ʻIo. ʻAfio pē ʻa e fofonga ʻaloʻofa. Kae ʻumaʻā foki Mafi Toki mana moʻui. Pea mo e fānau hono kotoa pē. Pea ʻoku tau ke mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Mālō. Ko e kau fakaʻatu, fakalavalava e fononga ʻoku mau fai. ʻIo. ʻAfio ko e toenga e hifoʻanga e taʻu. ʻIo. Tali mai ngaahi peau taʻevaha. Mo e folau ʻoku mau fai. Ka mau fakamālō atu, naʻe tākoto taha atu ʻa e fonua. Pea talaki mai, mau fonua masiva, ke mau kau fakataha atu. ʻIo. ʻIo. Kakai kotoa pē, mo siʻi kāinga Tonga he fonua. ʻIo. Ke tukituki atu ki he matapā he hake mai ʻa e faingataʻa ko eni. ʻIo. Fakafetaʻi pē ʻoku ke fakamaama mai, ko eni ʻa e kamataʻanga ʻo e tokoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ka he taimi tatau ʻoku ke kei mafai pē ki he meʻa kotoa pē. Mau hapai atu ai pē ta fekau lahi maʻamautolu he fonua, kae ʻumaʻā siʻi kāinga Tonga kotoa pē, ʻoku mau ʻanofo mai ki he fonua. ʻIo. Kole, pea hapai atu ai pē mo kinautolu ʻoku fokoutua. ʻAloʻofa, tafe atu e taʻataʻa ʻaloʻofa he ko ia pē ʻa e vai ola. ʻIo. Ko ia pē ʻa e vai ʻo e moʻui mo e vai fakanonga, pea fakaʻinasi pē siʻomau kiʻi fāmili he māvae kuo fai, pea hifo Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai pē ʻemau fakanonga, ʻemau fakafiemālie. Pea ke fai ai homau tataki, ʻikai te mau ʻalu he ʻikai masiva ha fakahinohino. ʻIo. Pea ʻoku taau ke mau fakamālō ai ki ho ʻAfio. Tamai ē, ko e ngaahi fononga, ke tau fononga pē mo ho ʻAfio. Hāʻele mai ʻa Kapiteni Pouʻā Vake Poumaama. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hū pea kau pē siʻemau lotu fakamolemole. ʻIo. Ka ke fakakakato mai, he ko koe pē kakato. Ke fai ʻaki homau tāpuaki mo homau fakamonūʻia. Ko e kotoa ʻa e ngaahi monūʻia ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻEmau Tamai Hēvani tapu. ʻEtau ʻEiki ko Sīsū. ʻOfa ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa homou ʻaloʻofa, houʻeiki ʻe fahu, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e uitou mo e fānau mo kimautolu, pea ʻofa ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, mālō. ʻOku ou kole ke tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo Tama ko Pilinisi Tungī Mailefihi, ko e pataloni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni Lahi Misiona ʻo e Pasifiki, Maveni Kaufononga. Tapu mo e tangataʻeiki Palesiteni Misiona ʻi Tonga, Fanueli Mataele. Tapu mo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō ko Steven Finehalapua, Steven Fineteaupa. Tapu mo e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō ko Sione Kakala Moala. Tapu mo e Sekelitali Lahi Misiona Siasi ʻAhofitu ʻi Fisi, Ronald Stone. Tapu mo e kāingalotu ko Samaletani Lelei, pea mo e kāingalotu Siasi ʻAhofitu kotoa pē ʻi Senē pea mo ʻAositelēlia. Tapu mo Mafi Tōkimanamoʻui. Mo e houʻeiki kolisi tutuku kotoa ʻo e Kolisi Tonga ʻi Senē, pea mo e ope foki. Tapu mo e fāmili faingataʻa kotoa. Kāinga ʻofa kotoa. ʻO Pamini Nonu, pea mo Lātū Nonu, kae ʻumaʻā ʻa Sipeli Fīnau Nonu. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e fahu ʻAna Nonu Moʻungātonga. Uitou ʻAlanoni Fīnau. Sau, Pamini, fānau Paea. ʻEleni, ʻEleni Havea, kae ʻumaʻā Palu. Fanga tuofāfine, Pahulu, fanga tokoua kotoa ʻo ʻAsipeli Fīnau Nonu. Ngaahi fāmili fekauʻaki kotoa ʻo faifekau ʻAsipeli Nonu. Ke ʻoatu ha fakamālō kiate koe tangataʻeiki faifekau pule, Siasi Tonga Tauʻatāina, Vahefonua Senē, Niu Sauele. Kuo koloa ia e fāmili he folofola kuo tō ʻi he houa. Kuo ke holoholoʻi homau loʻimata. Kuo nonga e taulanga ko Makahopo. Pea kuo mānava fiefia ʻa e ʻapi ko Tokelau mo hono loufetaʻu. Kuo tāvilivili pea fiefia e fuʻu sāfa he ʻapi ko Fetoa. Hangē ha lolo kuo lingi ha tahi hou. ʻA e nonga, ʻa e fiefia, ʻa e fiemālie. Kuo tō ʻi he lotolotonga ʻo e kiʻi fāmili ko eni. Mālō fakakoloa kuo fai he houa, ko ʻetau ʻinasi kātoa ai. Tangataʻeiki faifekau pule, ʻoku ʻofa lahi atu e fahu ʻAna Nonu Moʻungātonga. ʻA e uitou ʻAlanoni Fīnau, Saʻau, Pamini, kae ʻumaʻā e siʻi fānau Paea. ʻOfa atu foki ki Feituʻu na, ʻEleni, Palu, fanga tuofāfine hono kotoa ʻo ʻAsipeli, Pahulu, fanga tokoua kotoa ʻo ʻAsipeli, kae ʻumaʻā e siʻi fānau hono kotoa he loto fale, Pamini, pea mo Lātū Nonu. ʻOku ʻofa lahi atu foki e Feituʻu na, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻi Vahefonua, Sololeiki mei ʻAmelika, Faifekau Taukolo Nonu. ʻOku ʻofa lahi atu mo e faifekau pule Siasi ʻo Tonga, Vahefonua Christchurch ʻi Nuʻusila, Faifekau Siosifi Fīnau Veikoso. ʻOfa lahi atu Toketā Timote Nonu Vaioleti. Kae ʻumaʻā ʻIkaleti Koula ʻo loto Kolomotuʻa. Siʻi fānau mo e fanga mokopuna hono kotoa ʻo Luke pea mo ʻIlaise Nonu. ʻA e fānau mo e fanga mokopuna hono kotoa ko Liliane Kaufoʻou, pea mo Sione Veikoso. ʻA e fānau mo e fanga mokopuna hono kotoa ʻo Uafe pea mo Sisifā. ʻOfa atu foki fānau, fanga mokopuna hono kotoa ʻo Lātū Nonu pea mo Pāmini Nonu. ʻOfa ke kei ʻafio ʻene kelesi mo ʻene melino ʻi hotau lotolotonga mei he ʻaho ni, pea pehē ai pē ke taʻengata. Leva e malanga kau tatau atu, tufunga mo toutai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ki he lava ʻetau failotu pea mo e fakamālō. Mālō ʻaupito Malaiote, fakafofongaʻi e fāmili, fakamālō ki he faifekau ʻi he lava ʻa e konga ʻuluaki ko ia ʻo ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou toe tuku pē ki he tangataʻeiki faifekau ke fai mai ʻa ʻene manatu melie ki he, ʻoku ou tui ko e faifekau ko e Kolisi Muʻa pē. Pea ko e taha ʻene ngaahi manatu melie he taimi naʻa nau ngāueʻaki fakataha ai pea mo e tangataʻeiki ko Asipeli. Mālō ʻaupito faifekau. Mālō. ʻE tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi ki he fofonga ʻaloʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻi he faingamālie kotoa pē. ʻE fakamoʻoni ʻoku ʻikai te tau lava fakalōloa ʻi ha momeniti ka ko e fakakoloa ʻe fakamaʻopoʻopo siʻotau fale. Pea ʻoku makatuʻunga ai ʻa e lepa pea tānaki, pea fonu ai ʻeku ngeʻesi ipu ʻi he kelesi kotoa mo e tōʻonga naʻe fai ʻe he tamai ko eni. ʻIo, ka naʻa ne hoko ko e takimuʻa, palesiteni ia ʻa e kautaha tutuku ʻo e vahefonua ʻo ʻAositelēlia ʻi Niu Sauele, pea pehē ai, māfana e loto ʻi he fakakakato hotau fatongia he ʻaho ni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē. Naʻe ʻikai ke toe fuʻu lave lahi ki he meʻa kuo ʻosi fai hotau tataki ʻi he kamataʻanga ʻo e feʻiloaki. Ka ko ia ʻoku ou hūfanga atu he talafaki kotoa pē kuo fakahoko ʻi he ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Kae tuku muʻa ke u hūfanga atu ai, kae fai pē ʻa e kiʻi talanoa manatu melie ki he felingiaki naʻa ku fai pea mo e tamai ko eni. Naʻe fakamanatu maʻu pē ʻe he tangataʻeiki ko eni ki he toʻu ako pea mo e toʻu tangata ʻa e koloa ko ē naʻa mau fononga atu ʻo sio ai. Naʻa mau ō atu pē kuo ʻosi toka mālie mai e ʻapi, ʻosi fai pē hono tō, teuteuʻi mai ʻaki ʻa e ʻoha e kula pea mo hono nāunau kuo maʻopoʻopo. Ko e koloa ko ē naʻe fai ʻe he pekia ko hono tuki mo hono nofo ki he toʻu tangata, ko e ʻapi naʻe hūfanga he fakatapu, naʻe vātā pē. Pea fai ko hono fotu e maʻimoa, pea naʻe ʻi ai e toʻu tangata naʻa nau ō atu ʻo tāefihi ko ē. Tāefihi, ʻosi atu kinautolu, hoko mai mo e toʻu tangata, tāefihi. ʻOsi atu mo e toʻu tangata, nau haʻu pē hoko atu, tāefihi. Pea ko e akonaki ia naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. ʻAmu sio kitautolu, ko ʻetau lava mai kuo ʻosi toka mālie. Ka ko e talanoa tukufakaholo ʻa e ʻapiako ʻoku pehē ni. Naʻe ngāue e toʻu ako ko ē, mo e toʻu tangata ko ē, ka ko e mau ō atu ko ē ʻo hū atu ko ē ʻai ke lea, talamai ke talitali siʻi. Tali siʻi ke ʻoleva ke foha haʻo fuʻu ngoue. Pea ke toki. He ko hoʻo haʻu ko ena, ko e hū mai ko ena, ko e haʻu ko ē ʻo kai he tōʻanga mo e tō ngoue ko ē. Ka ke talitali. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi lea ʻoku ke ngāueʻaki, he ʻoku fakamatatuʻa ia ki he feʻiloaki hotau fanga. Pea fakafetaʻi naʻa ne fai pē ʻa e tukutuku laumea ko eni ʻi he meimei akonaki he taimi kotoa pē ke fakamanatu ki he toʻu ako, ko e lelei ko eni mo e toka mālie, ko e taʻemālie ai, naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau fuʻu tāmakia ʻi hono inu ʻa e faingataʻa kae toka mālie ai ʻa e fatongia mo e maʻimoa, mo e finangalo ʻo e ʻOtua ke tuʻu e fale maama. Pea ʻoku pehē ʻa e fakatalanoa, pea u feohi mai pē mo e tangataʻeiki. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻohake ai ʻe he ngaahi manatu melie, ʻa e lele atu he konifelenisi 80 tupu pē ki Vavaʻu. ʻIo. Pea u foki mai ko ē ʻo afe mai. ʻO toki aʻu atu ē ki he motu tupuʻanga ʻo e faʻē ʻeku tamaiki ʻi kau ai ki Fakakakai. ʻO aʻu atu ʻo sio ai, pea fou mai ʻeku fola, afe mai ki he kolo Ngatata. Mau hifo ko ē mei he vaka fononga mai, naʻa mau fononga mai ʻo aʻu mai ki he tokaʻanga e toʻutangata ʻi Makipila, ʻoku toka e kau helo. Naʻa nau hinumia ʻa e fasi tanunu e peau, pea liʻekina he vaʻa folau, kae kisu atu pē. Pea fai ʻenau touʻanga, kae kai melia e kuonga. Talanoa mo e tangataʻeiki, ko e meʻa naʻa ku laveʻi ai ko ē ʻa e touʻanga naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. ʻEluke, mo e touʻanga naʻe fai ʻe he kau tangataʻeiki ʻo Haʻafeva, ʻa e fononga e lotu he ngaahi funga vaka, pea nau folau atu, neongo e kehekehe ʻa e ngaahi vaka naʻe taumuʻa taha pē ia ki Kalevale. Taumuʻa taha pē ia ki he nāunau ko ia kuo fai ʻe Kalaisi e ikuna ʻo taumuʻa ai ki he moʻui taʻengata. Folau hifo e vaka mei he motu ko ē, ʻalu hifo e vaka ko ē mei he motu ko ē. Ka naʻe kāpasa taha pē ki he nāunau ʻo e ʻOtua. ʻE fai ai e polepole, mamata ki ai ki he touʻanga ʻoku hokohoko seini pē. Toka atu ē, hoko atu. Pea ko e fiefia e ʻaho ni Sao, fakamolemole. ʻA e nāunau ʻoku ʻi he feituʻu na, ʻi he akonaki mo e koloa naʻe tō mei he tangataʻeiki pea ko eni ʻoku ne toka he ʻaho ni. Pea ʻoku moʻoni e lea Tonga. Hoko e fau, pea mo e fau. ʻOku fau fakafāmili, ko e fononga ʻi he faingataʻa he kau kimuʻa, kae aʻu mai ki ha kuonga kuo liʻekina. Kae fakafetaʻi hotau loto ʻi he tuʻu ʻaliaki mo e fakamaʻopoʻopo koloa. He ko e koloa ia naʻe tō mei he fofonga hotau ʻOtua ʻi he ʻaho e māvae. Mou foki, mou foki pē ki Selusalema, nofo taha. ʻA e kau ako, ʻa e fāmili ʻo e ʻEiki, siʻi fanga faʻē, fanga tuofāfine mo hono kāinga, ʻo meʻa taha ai, he hifo e Laumālie ʻo e ʻOtua, he ko e ʻOtua taʻefiemāvae. Naʻe folofola he kamata, tuku mai ki he kau palōfita mo e kau pēteliake mo e ngaahi kuonga. Pea aʻu ʻo ʻikai ke tau kei fanongo, pea finangalo ai ke hifo ai ʻAlo ʻo hoko ʻa e folofola kakano ʻia Kalaisi. Fakafetaʻi, naʻe fai ai e fakahinohino. ʻAho eni māvae, naʻe pehē pē mo e tuʻutuʻulaumea ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki ki he kautaha ako tutuku. Toni Palesiteni kae ʻumaʻā e kautaha tutuku ʻo e Kolisi Tonga ʻi he fono. Feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu, mou nofo taha ʻi he lotu mo e fehuʻi, ʻoua ʻe vaivai. Taimi lahi, ʻapasia lahi ki he tangataʻeiki heʻemau ngaahi fatongia ʻamautolu. Pau, taimi ʻoku fafai e ʻaho, pea ʻoku ou fakatōpikoi holo kae tuku pē ke nau ō meʻa hē. Ui mai tangataʻeiki, hā? Ko e meʻa ē naʻe fai hotau teuʻi ai. ʻE siʻi muimui atu ai pē he kau kimuʻa ʻi he tataki mo e akonaki ʻoku fai. ʻI he taimi ko ē naʻe pekia ai hono foha, naʻa ku toki lava atu pē ʻi he fakahoko e malanga ʻi falelotu. Pea ʻosi ko ē pea tau fononga atu ʻi he malaʻe ko Lōkiti, pea naʻe fai ko ē ʻa e fakahoko ko ē meʻa naʻe kiʻi ʻaluʻalu tāmaki. Ka naʻa ku ʻosi tuʻu pē ai. Meʻa pē naʻe haʻu ki hoku loto, ʻe ʻikai ke u toe ʻave tangataʻeiki. Ke teke nāunau e ʻOtua mo hono langilangi, mahalo pē naʻa mou meaʻi pē. Tau mai pē ʻa e veini, ko ʻeku tau atu. Naʻe ʻi ai pē tokonaki ia ke fai hono fakamalumalu, ka naʻa ku ʻosi aʻu atu pē. He ko e meʻa ē, ke fakahaaʻi atu, ke fakaʻapaʻapa, ʻikai ko ha talanoa. He ko e meʻa pē ia naʻe tanumaki koe mei he kolisi. Hū atu, fakaʻapaʻapa e taʻu ko ē ki he taʻu māʻolunga, kinautolu māʻolunga, ʻoku ʻikai ke fai ia ko ha ʻuhinga. Kae fatu ai ʻa e moʻui fakaʻapaʻapa, mo e moʻui ʻapasia. Pea tanumaki ia he lotu, pea ʻoku hanga he foʻi lotu ʻa e ʻEiki ʻo fakamāʻopoʻopo e kolisi. He ko ia ia naʻe fai ʻaki hono tataki, mo hono namoa, mo hono fafanga ʻaki ʻa e kolisi, ko e lotu ʻa e ʻOtua. He ko ia, ne u lava atu, pehē mai tangataʻeiki, ʻoua, tuku ke, ʻo ta ʻi ai, fakamolemole, tuku ke fai hoku fatongia. Ke fononga atu, ke meʻa atu, ke palepale, kau toki foki mai au ʻo tuʻu atu mo e kaungā fononga. Ke fakamahino, ʻoku ʻikai ko e talaihangamai. Ka ko ia, ʻeku tautau he lotu, he moʻui ʻapasia, mo e moʻui talangofua. ʻOsi e meʻa kotoa. Naʻe fai kakato pē ʻe Kalaisi ʻo aʻu ki Kalevale. Tamai, kuo lava kakato. Neongo naʻe tafe mai e pupuha ko e taʻataʻa, seti, maʻu ʻe Ketisemani. Hono faingataʻa ka naʻa ne kātekina pē, ke ʻoua pē naʻa fai e loto. Kae fai kakato, kakato talangofua kakato. ʻIo. Ka ko e koloa ē naʻe tuku mai ʻetau Tamai. ʻA pake fā, ʻa hano nofo. ʻIkai toe ha meʻa ʻe ʻi ai, ha malaʻe pē, fonua, hako, siasi. Naʻa ne ʻefi kotoa pē, he ko e koloa ʻa e ʻOtua naʻe fakakoloa ki heʻetau Tamai. Ngaohi ʻa kitautolu, ko e fāmili taha, ʻikai ngata he kautaha tutuku, kau lea atu ai pē, ʻe kātaki pē, ʻe faifekau. Ko e kiʻi feohi ko eni ʻoku ou fai mo e fānau ko eni mei Kosonga. ʻOsi ngaohi pē kimautolu ia ʻo taha. Hoko ko e fāmili, taimi ʻoku hoko ai e ngaahi fatongia ʻi Tonga, ʻoku tuʻu atu, tala pē ki he fanga tokoua. Taimi ko ē naʻe hoko mai ai e ngaahi fatongia, mo e ui ʻa e ʻOtua ke mau faʻe, naʻa nau ʻi ai, ke fai pē fakaikiiki. Ko heni, ʻa e kiʻi fānau ʻa Tēvita mo Palatina, ʻoku faʻa lava pē ki ai ko hai ko hai. Mosiana. Faʻa lava maʻa Mosiana. ʻO toki siosio lelei heni, ke fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e fāmili. ʻA maʻa Mosiana ki ai. Hoko ko e ui ʻa e ʻOtua ki siʻi Mele ke tuʻu fefine ʻa Tēvita pea mo Siua. ʻA e meʻa ange taʻahine ko Mosiana, tau fakafetaʻi pē ai ki he ʻOtua. Pea naʻa ku feinga pē ke u fakakakato pē homau fatongia ʻi he fakafāmili. ʻAho ni, ʻo toki sio, ʻaho ko ē naʻe tau meʻa fakaʻeiki hono fakahoko, kae meʻa mai e tama ko Sione Wesley. Sione Wesley ʻi he fatongia, kae sioloto atu mo e hā mai e nāunau ʻo e fahu mei Nuʻusila. Kae fakafetaʻi ai ʻOtua. Pea kuo hoko. ʻIkai ngata he kautaha ako tutuku, pea te ʻomai pē fāmili ʻi he ohi, kae tumuʻaki, naʻe fai e fakahoko toto, naʻe ʻikai fai ʻaki ha siliva pe ha koula, naʻe fai ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalevale. ʻO fakahoko ʻa kitautolu, hoko taha, ia, manatuʻi pē ka ʻi ai pē ha meʻa, tuku mai pē, tuku pē, paea masiva ai, ʻosi anga ʻo e taʻe fānoa ko eni. Ko ia ʻofa lahi atu, pōpoaki ʻofa atu. Pekia tuku mai ki heʻetau nofo. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga. Ka ko e nofo melino. Masiva pē kae nofo taha pē ʻo koloaʻia. He ko e mape folau e mātuʻa naʻe fononga mai ʻaki. ʻUmu hamu, kae kiki melino pē. Ko Sīsū e fāmili. Ko e fāmili fiefia. Fāmili melino. ʻOku pehē ʻa e ʻānaua ko hotau fāmili. ʻOku pehē vaivai. Ko e meʻa pē ʻa tautolu ia ʻoku fai, ko e ʻefi pē. ʻE, ʻoku sio atu, vaivai mai e hala. Naʻe fai pehē pē tangataʻeiki, ʻikai ngata pē hotau fale, ka naʻe fai atu ʻa tuʻa. Taʻu ke tukuhāusia, ke masiva, ka ko e koloa ʻoku tuku mai, ʻoua naʻa ngalo. Kae hokohoko atu pē ko e hā hotau lelei taha. ʻE, ko e fekau ē ʻoku tuku mai. Tau faʻē, fāmili ē, ko e kupu kotoa e fāmili, hono fokotuʻutuʻu he ʻOtua, pea ʻoku kei moʻoni pē. Pea ʻoku kei lava maʻumaʻuluta, ko e nofo ki he ʻOtua. Kae fai ai e tataki mo e fakahinohino. Talamonū atu, ke ʻafio ʻa Sihova, ʻa mo hono fofonga ʻiate koe, ngāue ʻana. Ko e tuku mai e tangataʻeiki, pea fakafetaʻi ko e mata tonu. ʻIo, pea ko e hoko ia ʻe fau mo fau. Tuku ke hokohoko seini atu, he ko e sio ko ē, tātuku naʻe fai ʻe Tēvita kia Solomone, tokanga kia Sihova, ʻofa kia Sihova, kotoa, fanongo, tala mo ʻene fekau, pea ke hiki ʻo fetukutuku ki ai. Pea heʻikai te ke masiva koe he nofoʻanga. Pea ʻoku pehē pē ʻa e ʻave kitautolu heʻetau mātuʻa ʻo tuku ki ai. ʻIo, naʻe ʻomi mei muʻa. Hangē ko e fakatalanoa tuʻa ʻoku ou fai. Pea naʻe ʻi ai pē ngaahi kuonga ʻoku hā he tohi, kae ʻasi ai. ʻAlu atu ko e kuonga matavaivai, kae ʻomai leva he ʻOtua ia e lau ko ē. Naʻa ku manatu ki heʻeku tamaioʻeiki ʻi he kuonga kehe, kae kei tafe pē ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ka ne lolou hono finangalo, kae kei tafe pē, pea ʻoku pehē pē kei tafe ni ʻo ta loto fai. ʻIo, kuo nau tākoto atu, tataliʻanga kuo nau ikuna. Taua eni, pea mo e toenga e fānau, pea mo e fanga mokopuna he folau ʻoku fai. Tangata fofonga malimali. Tangata, ko e talanoa ko eni ko ē ki he tautea. Naʻa mau hū atu pē mautolu ki he kolisi. Ka ʻi ai ha taha ʻo talanoa naʻe ʻikai ke tā ʻi ai loi. Pe te fai kita ha meʻa, te ʻosi pato pē e meʻa ai. ʻE, ka ko e hū mai ko ē e tangata ko ē ʻalu ko ē faiako, ke ʻomai pē mo e meʻa ē ko ia. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko ē he ʻasi pē he tohi. Ko ia ʻoku ʻofa e ʻOtua, ʻoku ne kinikinisi he hono ʻofa. Ke fai pē fakahinohino, pea fai pē hono fakafoki, fai pē hono fakaʻaki, ke nau lava sio. ʻE, ko e fononga ko ē ʻe tuʻutāmaki ai. Kae fakahoko ai meʻa, pea pango, kuo hoko mai ngaahi tuʻutuʻuni kehe. ʻO fakatatau ia kia kinautolu, ʻoku ʻikai kiate kinautolu e ʻofa, ka tā ia ʻoku ʻai pē ke mate. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻiate kinautolu ʻa Kalaisi. Ko e akonaki ko ē mo e tautea ʻoku fai. ʻE, pea ʻomai he ʻOtua e meʻa ke tau fepaki fakamālō. Mole ai ha moʻui, ʻa e tangata. ʻA e tangata ko ē, ko ē ʻi he kinikinisi. Ka kei taimi ai, ka ko e fakatokanga pē ia, ka ʻomai pē ia kiate kitautolu, mou kātaki ā. Paasi mai he tangataʻeiki, hangē pē ko e akonaki naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote, tokanga ki he akonaki ʻo faʻē, fakamaʻopoʻopo, mo e ngāue, mo e akonaki naʻe fai ʻe hoʻo kui. Pea ke ʻalu, ʻalu ʻo tali mai e haʻi, ka ke fai e ngāue ke ngalingali tangata ʻo tatau mo e tangata taulelei. Ko e hā? Ka pēpē, lea mai kau tamai, tuku mai e fatongia mo e ngāue. Kātaki e ngāue faingataʻa. Tatau mo e tangata taulelei, fefine taulelei ʻa Kalaisi. ʻOfa lahi atu. Leveleva e malanga ka tuʻa fai kia. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, naʻa melie fakaʻofoʻofa, ne tau toki fanongo ki ai fāmili, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu e kau hiva, mou kātaki ʻo ʻai mai haʻatau kiʻi foʻi hiva ʻe taha, pea ʻi he hili pē foʻi hiva ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Jolin Fīnau, ke teuteu mai ʻene lea. Ko e lea eni ʻa Jolin Fīnau naʻe tonu ke fai mai ia ʻi he pō ko ē naʻe fai ko ē ʻetau ʻāpō. Ka ko e meʻa na, ka ko e pango naʻe siʻi mohe ʻa Jo ia ʻoku teʻeki hoko hono taimi lea ʻona. Pea Ko e meʻa mālie, meʻapango mālie ia ke toki hū mai pē he efiafi ni ʻo fai mai ʻa ʻene kiʻi lea. Pea ʻi he tuʻa pē ko Jolin, ʻoku tau tauange kia Renee Violet. Ko Renee ko e ʻofefine ʻo Timote. Pea talu ʻetau lele mai ʻetau ngaahi failotu mo siʻene hū mai. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku mahino koā ki ai ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai pe ʻikai. Ka ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ou polepole, siʻene fie kau mai ʻi heʻetau meʻa fakafāmili ʻoku fai. Ka ʻikai ke, te tau tuku leva heni ki he kau hiva, te nau ʻomi ha foʻi hiva, pea hoko mai ʻa Jolini, pea toki hoko mai ai ʻa Renee. Mālō. ʻI he anga ʻo e nofo, anga ʻo e nofo ko eni, ko e nofo te u ʻalu pē, ka ke nofo pē mo ke tokanga ʻoku ofi mai pē. Taimi mavae, ko e nofo ko eni, ko e nofo muli, ko e nofo te u hiki mai ʻa tauaki e nofo ko eni. Talanoa ʻe he tohi, ʻi he anga ʻo e nofo, anga ʻo e nofo ko eni, ko e nofo te u ʻalu pē, ka ke nofo pē mo ke tokanga ʻoku ofi mai pē. Taimi mavae, ko e nofo ko eni, ko e nofo muli, ko e nofo te u hiki mai ʻa tauaki e nofo ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau fononga, faingataʻa, Sihova ʻoku ne ʻi hotau vaʻa, faingataʻa, ko e tokanga kia Sihova, ko ange ko Selusalema, siʻi kolo ko e ngāue ʻa e angahala, pea fetukutuku ʻOtua, moʻoni ʻa e folofola ko Sihova pē hotau falalaʻanga. Siʻi fononga ʻoku tau fai, ʻoku tau fai ʻi māmani, kuo loi ʻa e faʻahinga, kuo nau nofo ʻo laka ai. Ka ko Sātai ena ʻoku ne tokoni mai ʻo feʻunga mo hotau, ʻo feʻunga mo hotau vaivai. Siʻi fononga ʻoku tau fai, ʻoku tau fai ʻi māmani, kuo lahi ʻa e faʻahinga, kuo nau nofo ʻo laka. Ka ko Sātai ena ʻoku ne tokoni mai ʻo feʻunga mo hotau, ʻo feʻunga mo hotau vaivai. Ke tau fiefia ʻi he ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua, kuo fai ki Tonga, Tonga ni ʻoku lau ko hotau monūʻia eni. Fakamālō ʻaupito ki he kau hiva, ki he hiva mālie ko ia ne tau toki fanongo ki ai. Pea tuku ange leva e faingamālie ko eni kia Jolene. Jolene, introduce mai pē koe, pea ke toki hoko atu hoʻo manatu melie. Thank you. Mālō, Sao, can you hear me? ʻIo. ʻIo. Sai, ko ʻeku lea ʻe nounou pē, tatau pē mo ʻeku credit, pea fakatatau pē ki he network. Nounou ʻaupito pē ia, pea ka ʻi ai ha motu atu, sai pē naʻa ku ʻosi fakahoko ange ki he sekelitali, talaange te u toki post atu ʻa e toenga tribute he Tonga Now. Fie tuku pē faingamālie ke u fakahoko atu au ka kimuʻa ai ko ʻuluaki fakamālō pē ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku ne ʻomi moʻoku ke u lava ai ke u kau fakataha mo moutolu ʻi he Zoom ko eni ʻo e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato ʻoku faʻo atu ʻi he paenga ni kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemui ko au, ke u siʻi hao atu ai pē ai, pea pehē foki ki he fāmili, pea ka ʻi ai ha ngaahi lea ʻe ʻikai ke fuʻu masani ki he anga mou fanongo, ka mou kātaki ange pē au ko e potopoto pē ʻa Niumui. Ko hoku hingoa, ko ʻAilie Kapoteline Jolene Finau, pea ko Vaipulu foki he taimi ni. Ko e taʻahine au ʻa Siale ʻUvea Finau, pea mou meʻa mai pē moutolu ʻoku tatau pē au ia mo ʻeku tamai, he in and out pē mei he Zoom. Ka ʻoku ou ʻilo pē, mahalo naʻe siʻi maʻu kakato pē he tangataʻeiki, ko e fuofua Zoom ʻene fāmili, mahalo ne maʻu kakato ai ʻa e houa lotu, pea pehē foki he failotu. Ka ʻoku sai pē he ʻosi ʻi ai ʻema sekelitali ko Lieni Mesake Maka, ko ia ʻoku ma ʻosi fakanofo ko ē ke ne fakahoko mai ko ia e ngaahi fetuʻutaki. ʻIkai ko ha favorite au ia Grandpa. I'm not Grandpa's favorite ʻi he kau mokopuna, ka ko au, ko e foʻi pele au. Pea kapau te ke tala mai koe ʻoku tatau pē ʻa e foʻi pele pea mo e favorite, ka naʻe kehekehe pē naua ia. I will tell you the difference. Ko e kau favorite, kotoa ko eni kau tama ko ē naʻa nau muimui pau ki he meʻa ko ē naʻe tala ʻe Grandpa. Pau pē ke ke vala lanu kulokula, ʻikai ke ngofua ke ʻasi ha kiʻi lanu pulū. Kātoa e ngaahi talatalaifale ʻa Grandpa ke muimui ki ai. Ka ko au, kehe ʻaupito pē au ia. Ko au fakafepaki lahi taha kia Grandpa. Fakaheka Grandpa ka lanu pulū. Vala lanu pulū pē au ia he fie vala lanu pulū. Tuku kehe ange pē pō ni, ʻoku ou siʻi talangofua ai ʻo tui mai hoku kote lanu kulokula. Neongo pē ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou ʻafuʻia. For a lot of you, you know my grandfather as the lion. Pe ko e ʻuhinga foki he ko e motuʻa naʻa ne mateakiʻi ʻaki e moto ʻo e Kolisi Tonga, ʻa e Mate Maʻa Tonga. Pea ko e ʻuhinga foki ʻene Mate Maʻa Tonga, ko e tuku hoto kita, ka te pikitai ki he ngaahi tōʻonga moʻui ʻo e tangata Tonga. Pea ʻa ē ʻoku ʻiloʻi ai ko e pikitai ki heʻetau ngaahi fakavei koula. However, to me, my grandfather was like a bird. Naʻe hangē ʻa ʻeku ʻaʻasipeli ia kiate au ko ha manupuna. Ko e motuʻa naʻe moʻui pē in the moment. He lived every second, every day, just as it came by. Ko e hā pē feituʻu ʻe ʻalu ʻa Peli ki ai he ʻaho ko ia nofo ai, ka ka ʻalu ki he lotu ʻi ha ʻapisiasi heni ʻi Tonga ni, nofo ai pē ʻa Peli ai lotu pongipongi, ʻalu ai pē ai ʻo kai ha ʻapi ai, nofo ai pē ai te toki ʻalu atu pē he efiafi ʻo kumi takai holo ke fakafoki mai. Pea kapau he ʻikai ke te kumi atu ki ai, ʻe mohe ai pē ʻa Peli ai he ʻapi ko ia. Pea ko e kiate au, ko ʻeku grandfather ia. Naʻe ʻikai pē ke fuʻu tokanga ia pe mohe ʻi fē ia, pe ko e hā ʻene meʻa ʻe kai. Ko e meʻa pē naʻe tokanga ki ai ʻa grandpa ia, ke ʻoua pē naʻa ʻasi ha kiʻi lani pulu ʻi ha feituʻu. Ko ia ai, ko au ia, naʻa ku ʻilo pē ʻene tokanga ki he lani pulu, naʻa ku vala lani pulu, vali lani pulu, kasei lani pulu, pea ko e ʻaho ki he ʻaho ʻe ma feʻao pehē pē, Jolene, ko e hā ʻoku ʻuli ai hoʻo meʻalele? Masiʻi, ko koe pē ʻoku ke fakaheka au ke u ʻalu ki ʻuta ʻi he fuʻu ʻaho Sāpate. ʻIkai Jolene, sio mai, ʻalu pē koe ia, ʻe toki fakafoki atu au ia he kau tama ko eni. Ko ʻene lea pehē pē mo lue pē ki he kā neongo pē ʻene loto mamahi. Masiʻi, ʻoku ʻikai ke fai ha vala siʻi ʻo ʻalu ki ʻuta. Pea naʻe pehē pē ma feʻao ʻi heʻene haʻu ko ē ki Tonga ni, naʻa ku vala lani pulu pē pea naʻa ma kē pē maua, ka naʻe kei heka pē he kā lani pulu. I will always be thankful and blessed to have called you my grandfather, for you have taught me many things, but three are the most that I valued. Your love for the church, mateakiʻi ʻa e ngaahi ngāue lotu, tatau ai pē pe ko e hā. Fakaʻapaʻapa maʻu pē ʻi ho lea, mo fiefia ʻi ha faʻahinga feituʻu pē, pea ki ha faʻahinga taha pē. Lailaione. Ka ke lea, ʻai ke ongoʻi koe. Ka ke fiefia, ʻai ke kātoangaʻi ho kolo. Pea ka ke fai ha ngāue, fai ʻaki ia ho ivi kotoa. ʻIo, tapu tukulolo. Ka ko e muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻi he ngāue kotoa pē. ʻIo, he ko e loto ia ʻa e fefine pea mo e tangata Tonga. ʻE Grandpa, sei aho, sei lani kulakula, pea ke hū atu ki tuʻa mei he matapā ʻo e poto mo e ʻilo, ʻo maʻu ho pale. Mālōlō ā mo e ʻofa, kuo lava lelei ho fatongia naʻe fai ʻi he māmani ko eni, ko e lani kulakula. Ko ʻeku toki, ko au foki ʻoku process tuai au ia. Mahalo ko ʻeku hoko ke tangataʻeiki. ʻE ʻosi e putu ia, pea ko e faʻa 3 days late au ia, pea u toki nofo leva moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia moutolu fāmili, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe hoko e kiʻi lea ko eni ko ha fakalotolahi. Neongo tokolahi ʻa tautolu ʻikai ke tau kolisi tutuku ʻatele, ka ʻoku tau moʻui ʻaki e mate maʻa Tonga. ʻIo, ʻa e tau fakavei koula, ke tau fakaʻapaʻapa, mo tau feʻofaʻaki, tau feveitokaiʻaki, pea tau felotuaʻaki, he ko e fāmili tautolu, ohi hake pē ʻi heʻetau grandpa ʻofa ko eni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia moutolu. Thank you, Sal, and ʻofa to the rest of the family. Mālō. Mālō ʻaupito, Jolene, ʻa e lea fakaʻofoʻofa, pea mo e manatu melie fakaʻofoʻofa. Pea moʻoni pē ʻa Jolene ia, ʻoku ʻikai ke ha taha ia ʻe kē mo ʻAsipeli ka ko Jolene. Ko e kē pē ia, ko e lanu kehe pē ʻa Jolene ia, mo ʻene tuʻutuʻu kehe pē ʻaʻana fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē pē, pea fai pē ia intentional pē fai ia ʻe Jolene e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻene fai ko ʻene taʻeʻofa ko ʻene meʻa. ʻOku hangē ʻoku maʻane mālie ia ʻana he taimi ʻoku ʻita ai ko ē ʻa ʻAsipeli. Kae kehe, mālō ʻaupito e manatu melie fakaʻofoʻofa. Now we'll give the time to Renee ke vahevahe mai haʻane manatu melie, ne fakafofongaʻi mai ʻa e fāmili ko ia. Mālō ʻaupito, Renee. Mālō. Tapu mo e ʻOtua ʻi he langi, Fineʻeiki ʻAna Moʻunga Tonga ko e Fahu, tapu mo ʻeku fanga mehikitanga kotoa, pea mo e ngaahi tamai kotoa ʻoku ʻi he fakataha manatu ʻofa fakaʻosi kia ʻAsipeli pō ni. Ko hoku hingoa ko Renee Susana Vaioleti, ko ʻeku lele mai mei Haʻafeva, Tongoleleka mo Rotorua ʻi Nuʻusila. ʻoku ou nofo ʻi Uelingatoni. Ko ʻeku tamai ko Timote Vaioleti, ʻoku tokotaha ʻeku ʻofefine, ko hono hingoa ko Susana. Te u lea fakapālangi he taimi ni fakafehoanaki hoku kili hinehina. It is really special to me to be able to see all of you, my family, on Zoom tonight. I'm sorry that it's for a sad occasion following the passing of Asipeli Vea Finau Nonu. I was asked by my dad and Ana Moʻungatonga to talanoa tonight on behalf of us and my siblings who are in different cities in New Zealand and Australia. I was born in 1990. And during this time, my dad was taking my older siblings, Andreas, Elise, and Laura, to Auckland every weekend and some weeknights after work to design and build Jerusalema, the Church of Tonga in Auckland. At this time, the Faifekau Pule, Vilu Tufulele, named me Susana after his mother. Sometimes Dad, he would bring me as well, and as definitely when I got older, and we would spend a lot of time with my uncle Sione Latu Vaioleti and my cousins, Laise, Luke, and Joanna. Of course, we would see Ana Lahi, Saia, Peta, and the kids a lot. Dad took me to Tonga when I was a baby, then when I was a bit older, and again a few times as an adult. I have memories of Tonga, sitting on the fala, learning how to tauʻolunga from Mona, my grandmother. I'm not sure if you can see this. That's me with the blonde hair and Mona. My dad would growl me for playing around too much, but Mona would protect me and say, "Sai pē ia." We were very loved. My oldest sibling is Andreas. He's living in Auckland. He built some businesses up while he was at university, and now he operates networks in New Zealand and Australia, employing a number of employees. Elise is my eldest sister. She lives in Melbourne. She was working for the government. Now her and her husband own multiple property development companies. She has three children, Clara, David, or Devita, and Annalise. Laura is my elder sister. She lives in Melbourne as well. She's a health department director for COVID-19 cases and tracking. Then there is me. I'm a lawyer, barrister and solicitor of the High Court of New Zealand. I work at the New Zealand Ombudsman as an investigator. We investigate government agencies to make sure they're doing what they're meant to do lawfully and fairly. I heard Asipeli was very sporty, and I can see that all through our family. This year I was in the Wellington netball team. I was the captain, and I got our name on our jersey for the Wellington netball. Meliponi Leka, she's my younger sister. She's a chartered accountant and lives in Hamilton. My younger brother Lotuma has recently finished university, and my younger sister Lupe is finishing this year. I'm sorry that you may not see as much of us as you would like, and maybe this is the first time that you've seen me. It's a privilege to meet you, to see you all. And it's been really good sitting here after the day has finished and listening to the lotu and the hiva and the stories. Even though I don't understand all of it, it's very important and valuable. And it's important that Susana Leka is here too. I'm here to support the fahu, Ana, my dad, Timote, my aunts, Meliponi and Ana Huni, my whole family, all of you, all Asipeli's children, and also to show Sana Leka that this is what we do, this is family, and this is part of our fatongia is to be here. I brought Susana to our family reunion in Papatoetoe in November in 2019, and she met Asipeli there. And I remember that my dad stood up to speak and everyone just starts to laugh, and I don't know why. My Tongan is not that good, but I know that my dad was probably being cheeky because he always is. And everyone just keeps laughing and laughing. And I don't know why, again, but it was a really, really nice feeling. Even Sana starts laughing. And I can tell that my dad and Aspeli were very close. And that's really important to see as his children, that our links and our bonds are very strong. And even if we don't understand the lea faka-Tonga all the time, that we can feel it. So thank you for your time and for listening to me speak. I'm blessed to have memories with family, including these ones now, the memories at the family reunion, and to see my dad and Aspeli have those katas together. ʻE hiva ʻi ʻe Susana ha foʻi hiva naʻe faʻu ʻe Sione Vaioleti ke fakaʻosi ʻaku ʻeku talanoa. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tō mo hopo ʻi he peau, taʻetau ʻoku ʻatā, ʻono mo e fuʻu folau he vaha. Sīsū ʻofa he folau, ʻoku tō mo hopo ʻi he peau, taʻetau ʻoku ʻatā, ʻono mo e fuʻu folau he vaha. Mālō, ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻa e hiva ʻa Susana, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa hoʻo hiva faka-Tonga, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mo e lea faka-Tonga, Renee. That's very good. And you mentioned something about your dad spoke and everybody laughed. Maybe what he talked about is best for you not to know what he was saying. But I know that whatever your dad was saying on that reunion, it was more than a sweet memory. But it has become, you know, he was talking about something that was inspirational that most of the family do not want to follow. But it was good to see you both there and for you to have some time to get to know Aspeli. Mālō ʻaupito, Renee, pea te tau hoko atu eni. Tuku atu pē eni ke ʻatā kapau pē ʻe ʻi ai ha taha ʻe fie hū mai ʻo fai haʻane manatu melie, hili pē hiva ko eni ʻa e kau hiva. Pea fakaʻatā atu ki he tokotaha ko ia, ko hai pē ʻoku fie hū mai, te ke fie message mai pe te ke lea hake pē koe lolotonga hiva, ʻi he hili ko ia ʻa e hiva ʻa e kau hiva. Mālō ʻaupito kau hiva. Mālō ʻaupito e hiva e kau hiva. Pea ko e hoko atu ko eni, ko hai pē ha taha ʻe fie hū mai ʻo fai mai haʻane ngāue, mālō pē ʻetau taimi. Ka ʻoku ou fie tuku atu pē faingamālie ko eni kiate koe, ke ke hū mai ʻo fai haʻo kiʻi vahevahe, pe ko haʻo kiʻi manatu melie. ʻE toki vahevahe pē au ʻamui. Ko eni Luse. ʻIo. Luse, kātaki ʻo hū mai ʻa Lea. Atu. ʻIo, Luse. Turn on your camera, Luse. Oh. Toki aʻu ia he taimi. Hū hake ia ko. Take your time. Ko e kiʻi ʻatā ke heni. ʻIo. Mālō Peni ka Luse ia hono lomi e meʻa. ʻIo, lomi tuʻo taha pē koe ʻa e maika, pea lomi tuʻo taha pē, pea mo e vitiō. Ko ia ko ena kuo meʻa maika. Ko ia. ʻAi, ʻai, kiʻi ʻohovale tama ka vaʻa feva, ē? ʻIo, mālō fāmili. Kātaki pē he toki hū hake ʻaho ni. Ko u toki fakatokangaʻi fai au ia ko e tā mai tangataʻeiki ʻo tala mai pe ko u ofi he feituʻu. Siʻi mate ai e tangataʻeiki pea. Fai mo puna ʻo Tānoni. ʻA ko e Tāhina Kinikini. Pea u fiefia pē he hū hake. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia he mahalo fanga mokopuna taha ni te u sio hifo ai. Ka ko ha meʻa fakafiefia. ʻE lava ke u sio ki ha konga e fāmili. ʻOku ʻi Senē ni pē mo au. Ka ko e ʻai ai hoko e meʻa ko e loka. ʻIkai ke lava ha aʻu atu. ʻA ia ko ʻeku hingoa ko Luse, ko e ui au ʻe Sami Veikoso. Mahalo ko e taha ʻene fanga kui naʻa ne ui ai au ki ai. Pea ʻoku ou manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni, ʻoku ou kei siʻi, ʻoku ou haʻu mo Kinikini, ma haʻu ʻo mau ʻalu mo e tangataʻeiki ko eni ki ʻapi ʻo Pō Kaihaka. ʻO ne tala mai ai ʻa e ko Muna pē mo ʻEleni, ʻoku ou fuʻu maheni lelei mo naua. ʻA ia ʻoku ui ʻeku ʻaniti ʻe taha kia Muna. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u hū hake ʻo kau hake he meʻa e fāmili, mo fakafeʻiloaki atu ke ʻilo au he konga e fāmili, ko e kau tama pē ko ena ʻa Veikoso, ʻoku ou mei ʻilo lahi atu heni, ko Faiva, ʻoku ou ʻilo atu, pea ko e toenga ʻoku ʻikai ke u siʻi ʻilo ʻe au, pea ʻoku ou fiefia ai ke u kiʻi hū hake ʻo fakafeʻiloaki atu ke tau maheni fāmili. Mau hoko e meʻa ni ke tau fetaulaki ai. ʻI ai ha lele pē ki Laʻisima heni kapau ʻi ai ha fāmili hena ʻoku siʻi fie ngāue. ʻOi pē ki Laʻisima heni ʻo e meʻa ʻoku maʻu ai moʻui. Mo mai ko tau vahevahe pē ki meʻa ʻoku maʻu. Ka ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi ki he fāmili kotoa. Ko ia pē, mālō e. ʻOfa atu pē. ʻIo, ʻofa atu Faiva. Mālō ʻaupito Luse, pea fakafiefia e vakai atu, pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia e fāmili ʻoku ofi atu he feituʻu ko ena ke nau ō atu ʻo vakai atu e Laʻisima. Pea mo ʻilo ko ē he fāmili ke fai ha kiʻi kapa tī, ē? Mālō ʻaupito hoʻo hū mai ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e fāmili. Toe ʻi ai ha taha ʻe hū mai ʻo, ko e hili pē ʻa e kiʻi foʻi manatu melie ko eni Faiva, teuteu mai ʻetau kau hiva. Tange taʻahine hiva ke ʻoleva e mohe, meʻa ʻoku fiemaʻu ai ko ē ke ʻalu koe ʻo ʻai mai haʻane kapa tī ke hoko mai ia ʻi he tuʻa ko eni ʻo e manatu melie ko eni. Sau, ko e faingamālie pē pea u hū atu ai leva. Hū mai ai leva ko ē he taimi ni. Mālō Maliponi. ʻIo, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi pē ki he Tamai Hēvani, koeʻuhi ko ʻene fakatūʻuta lelei tautolu ki he ʻaho ko eni. Ko e fakaʻosiʻosi eni ʻetau fakatahataha, koeʻuhi ko e tokotaha kuo toʻo atu meiate kitautolu. Pea tau fakafetaʻi, ʻoku ou tui tau fakafetaʻi fakataha pē heʻetau aʻusia e ʻaho ko eni, ʻoku tau kei maʻu pē ʻa e moʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko, tau tui kātoa pē, pea tau tui tatau, ko e finangalo pē ʻo e ʻEiki. Ka ko siʻono toʻo atu ko ē hono ʻasipeli, tau ʻiloʻi, tau tui, ko e finangalo eni ʻe hotau fāmili, ʻa ia naʻe, ko ha ngaahi taumuʻa ia ʻa e ʻasipeli. Ko ʻene feinga ke fakaʻulutaha mai kitautolu, ke tau hoko ko ha puleʻanga mālohi, pea mo kaukaua foki. Ke lava ke tau matuʻuekina ʻa e ngaahi taʻau ko taimi. ʻOku ou maʻu foki ha ʻofa lahi atu, fakafofongaʻi atu ʻofa lahi atu meiate kimautolu kātoa ko ē ʻi Tonga ni, fanga tokoua. Pea neongo pē ko au mo ʻEleni ʻoku ma faʻa hokohoko, ma faʻa ʻasi atu. Mahino ia ʻoku ʻikai ke fuʻu loko lahi ʻema ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou ʻiloʻi fakapapau pē, ʻoku ma maʻu pē ongo tatau mo kimoutolu ko ena he ope ki he tokotaha ko eni kuo mole atu meiate kitautolu. ʻOku feʻatu ki heʻene ʻofa ki he uitou, kia ʻAlanoni, kae ʻumaʻā e fānau, ʻa ia ʻoku teʻeki ai ke mau femātaaki mata, ko Ko e fānau lalahi pē foki ʻoku mau fetaulaki, ʻa Sau, kau Mālieni, pea pehē kia Siale. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tui mo e ʻamanaki ʻe vave ni pē ha taimi ke tau toe fakataha ai. Ko Suliana, Suliana neongo pē teʻeki ke ta fetaulaki, ka ʻoku ou maheni lelei au mo hoʻo fineʻeiki ʻa Kalo. ʻI he Tokonaki ko eni kuo ʻosi naʻa ma fetaulaki ai, pea hala monomono hake kiate au, ke u sio ki ho tā mo Paimini. Ka naʻa ku fiefia ʻaupito ʻi heʻema talanoa, pea ʻoku moʻui lelei pē ʻa Kalo Suliana. Kae kehe, ʻoku ʻofa atu foki ʻa ʻAlanoni kae ʻumaʻā siʻi fānau. ʻOku ngalo ʻiate au ke u fakakau atu e fuofua lea ʻe fakatapu ki heʻetau taumuʻa, ki he taʻahine ko ʻAna. Naʻa faifai kuo tuputāmaki pea lōloa hotau ʻaho. Te ke moʻua koe. Pea nounou hotau ʻaho, kātaki. Kātaki pē ʻe fāmili, kau kiʻi afe hake ki he anga ko eni ʻetau feohi mai he ngaahi ʻaho ko ē, ʻaho siʻi ko eni kuo maliu atu. ʻI he anga ʻeku fakamāʻopoʻopo, ko e meʻa lahi ʻe ua ʻoku ou tātānaki ʻi heʻetau fakatahataha mai ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e Kolisi Tonga. ʻA ia ʻoku tau tui, ko e kolisi ko e ako. Why YouTube ai? Me and my brother. Yeah. Pea ko e ua, ko e lahi ʻaupito e faʻahinga kuo nau ʻasi mai ʻo hā mai meʻa tatau pē faʻahinga ʻoku ou laveʻi, mo e faʻahinga ʻoku ʻikai ke u laveʻi, ʻa ʻenau pehē, ko e fāmili talavou ʻo kitautolu. ʻA ia ko e ongo meʻa lalahi eni ʻoku ou fakatokangaʻi. Ko e Kolisi Tonga, pe ko e Funga Mana Moʻui, pea mo e ua, ko e lahi e lave pehē ko e kakai hotau fāmili, ko e kau meʻa matamatalelei, pea talavou. Kae kehe Sau, te u talatalanoa pē, fakalūkufua, pea mo tauʻatāina atu pē, ka mou toki ʻanalaiso, ko e kuonga foki eni ʻanalaiso. Taimi tatau pē, naʻa ku laveʻi lelei ʻa e lotofale ko eni ʻo Veikoso, kae ʻumaʻā foki ʻa e lotofale ko eni ʻo ʻIlaise. Koeʻuhi pē, naʻa ku kiʻi toʻu hake foki au mo ʻEleni, neongo ʻoku ne 80 tupu. Pea hoko atu mo Muna. Kuo ma 70 tupu fakataha mo Muna, ka ʻoku kiʻi lahi siʻi pē ʻa Muna ʻia au. Kae kehe, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ko e Kolisi Tonga, ʻoku hangehangē kiate au ʻi he anga ko ē ʻeku vakai, ʻoku hangē ko haʻatau kolisi fakafāmili. Te u pehē pē tatau pē ʻa e lotofale ko ē ʻo Sami Veikoso, mo e lotofale ko ē ʻo ʻIlaise. ʻA ia te u toki lave ki ai ʻamui ange. Kae kehe, ko e meʻa pē te u kamata atu mei ai, koeʻuhi ko ʻAsipeli. Ko ʻAsipeli ʻi he 1960 tupu, hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Nua ʻanepō. Naʻe hoko ai e tangata foki ko e tangata taki laka. ʻA ia ko e, naʻe pehē ai ʻe Nua, naʻe hopo e kau ai ʻene fineʻeiki, ʻa e Kolongatata kotoa pē ki Hala mo nau kaila pē ko e kai ʻa e Kolongatata. Pea ʻoku ou tui pē naʻe kau pē mo Nua he hopo ki ko ē ki Hala ʻo meʻa ko ē ki he meʻa. Pea ʻikai ke ngata ai ʻi Kolongatata, ka naʻe kau ai pē foki mo maua, mo au mo Lātū mei Pangai, ko e mahaʻu foki ʻa maua mei Pangai. Pea ʻi heʻetau kei lau pē ki he Kolisi Tonga, lolotonga pē taʻu 1960 tupu. ʻA ia ko e 60 tupu siʻi naʻe tuʻu mai ʻa ʻAsipeli ko e taki laka, taki ifi. ʻI he 60 tupu lahi kimui, naʻe tuʻu mai e tamasiʻi ko Samisoni Moala, fale ʻo Veikoso. ʻA ia ko e tama ia ʻa Topu. Naʻe hoko ʻa Soni ko e tama taki laka mo ia. ʻA ia ʻoku mahino mai matamatalelei ko hotau fāmili, naʻe tō hake ai mo Soni ʻi he 60 tupu pē. Pea ko e faʻahinga ko ē naʻa nau maheni ko ē mo Soni, pea naʻa ku ʻiloʻi ʻa Soni, ko e tama pē ia naʻe loto lahi, pea naʻe taimi ia ko ia, naʻe ilifiaʻi he taimi laka, tautautefito ki he kau vilovilo ko ē mei Liahona, naʻe ʻalu pē ʻa kau ʻa Soni ke tau ki he kau vilovilo ko ē ʻa Liahona. Pea ʻi he 1980, 83, 80, 83. Naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi fakatuputupu langi ia naʻe hoko hotau lotofale ʻi he Kolisi Tonga. Tau pehē pē, naʻe maʻa lahi e Kulokula he taʻu ko ia, 1983, naʻe hoko ai e tangata ko eni ko e faifekau ko eni ko Milaiote he ʻaho ni. Naʻe hoko ia ko e dux, pe ko e takimuʻa ia ʻi he Kolisi Tonga he taʻu ko eni. Pea ko e taʻu mahuʻinga eni ki he Kolisi Tonga, he ko e taʻu eni naʻe hoko ai ʻenau Siupeli Koula. Pea ko Milaiote leva naʻe hoko ko e dux, pe ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he taʻu ko ia. Pea hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ki ai heʻetau fakafāmili ʻi he uike kuo ʻosi, fakafāmili, fakafiefia mo e tau mālieʻia ʻi he takitaki mai ko eni ʻe Milaiote ʻene fakamatala ke hokohoko mai ko ē hotau fāmili ʻo fekauʻaki mo e meʻa naʻe ʻiloa ai, naʻe ʻiloa hotau fāmili ʻa e lotu. Fakataha pē foki ia mo e maama ko ē ʻoku ne maʻu, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻene fakahoko mai ʻetau fāmili ko ē he efiafi ko ia. Ko ia ai ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakamālō kia Milaiote. ʻI he taimi tatau pē ʻoku fengāueʻaki foki ʻa Milaiote pea mo e motuʻa toketā ko eni ko Tīmote Vaioleti ʻi he ngāue tōtōivi pea mo e ngāue lahi naʻe lava ki ai ʻa e faifekau Sioeli ʻi he fai ko ē ʻetau fāmili ʻaneafi. Fekauʻaki pea mo e ngāue lahi ko eni ki he langa ʻa e siasi ʻoku fai ko eni ʻi Selusalema ʻi Nuʻusila. Pea ʻoku tau tui pē kapau mahalo ʻe lava kakato e foʻi ngāue lahi ko eni ʻa e ongo meʻa ni te nau fakaafeʻi mai kitautolu ke tau ō ange ki hono huufi ʻo e fale ko eni ʻoku na lolotonga ngāue ki ai. Naʻe toe hopo hake ai pea mo e tama ʻe taha ʻo hoko ko e taki laka, pe ko e taki ifi. ʻI he ifi ai pē ʻa e Kolisi Tonga, ʻa ia ko ē naʻe ʻofa ai ko ē ʻa Sipeli. ʻA ia ko e tangata ia ko Siosiua Veikoso. ʻA ia he fale ia ko Veikoso, ko e foha ʻo Lōpeti. Naʻa ne toe hoko pē ko e taki ifi. Ka ʻi he taimi tatau he taʻu ko ia, ko e taimi naʻe fai ifi ai ʻa Tūkia Veikoso. Taimi tatau pē, 90, 91. Foʻi taimi mai ko ia, ʻoku tau sio atu leva neongo pē naʻe ʻikai ke kau ʻa Tūkia hono fili, ka naʻe hoko ia ko e taki ifi mai he taimi naʻe fai ifi ai ʻa Tūkia. Pea ʻosi ko ia e taʻu ko ia, 90 tupu, hoko mai ki he 2000, naʻe hoko hake ai e motuʻa ko eni ko Heamasi Koloa Vaioleti. Mei he fale ia Muna. ʻA ia ko e foha ia motuʻa lahi ia ʻiate au. Naʻe hoko leva ia ko e taki ifi, ko e taki laka ʻi he 2000. Pea ʻi he 2010 tupu pē, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe toe hoko hake pē ko e tangata taki laka, ka ʻi he kolisi kehe ia. ʻA ia ko e kolisi ko eni ʻe taha ko eni naʻe tokolahi hotau fanga tokoua fanga tuongaʻane naʻa nau ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻiloʻi lelei pē ki ai ʻe Saia Nonu, ko Luke, ko mautolu, pehē mo e tamaiki fefine, Melesisi Kamalu Venika, ʻi he ako ʻIngilani. Naʻe hoko hake ai ʻa e tangata ia ko Siaosi Niumeitolu Fīnau. ʻOku ʻikai ko Siaosi ko ena faʻa kau mai heʻetau faʻa talanoa. Ko Siaosi eni ʻe taha kiʻi Saia. Ko Siaosi Niumeitolu, ʻa ia ko e fale ia ʻo Seini, mokopuna ia ʻo Seini. Ko ʻeku lave pē ki he ngaahi meʻa ko eni fakakau atu ko ē ki ʻAtele, koeʻuhi ko e ʻofaʻanga ʻa Sipeli. Pea ʻikai ke lau ki ai hangē ko ʻeku lave ki ai, ko e ngaahi meʻa naʻe maheʻe hake ko ē heʻetau ngaahi fakataha, ko e kakai talavou mo manumanumelie. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi kātoa pē. Faingataʻa hono fili ha taha ke ʻalu ʻo taki mai ha laka, he ka mou hangē pē ko e anga ko ē ʻetau vakai. Pau pē ke toʻo mai ha taha matamata lelei, fōtunga lelei, pea mo anga lelei foki. Pea ko e tokolahi ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, ko e toʻo hake mei hotau fale. Pea kātaki pē te u, ko sio pē ko hangē ko ʻikai ke ngali fuʻu lōloa ai, meʻa ko ʻikai ke fiemaʻu ko e hangē ko e ngaahi meʻa ko eni kimuʻa. Ka te u fakaʻosi atu pē kiʻi manatu melie naʻe fakahoko mai haku tuongaʻane pea ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ʻoku lava mai ki heʻetau fakataha ni, pe toe lea mai, ka ko eni te u fakahoko atu ia, ko e kiʻi manatu melie pē kia ʻAsipeli. ʻO pehē ko ē ʻi he 1000, kātaki, ʻi he 1970 tupu, naʻe ʻi ai ʻa e siʻisiʻi ʻa Sami ko Lōpeti, naʻe nofo ʻi ʻEua. Pea ʻi ai leva hono tehina ʻe taha ko Saia, naʻe nofo ia ʻi Pahu. 70 tupu. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko naʻe ʻomai leva e fānau ʻa Lōpeti ʻo nofo he ʻaposaia ke ofi ki he ako. Ko e meʻa leva ʻa Lōpeti naʻe fai mei ʻEua ko e fetuku mai foʻi tokonaki mo e meʻa ke tauhi ʻaki e fānau heni. Pea ʻi he ʻaho ʻe taha naʻe ʻomai ai e ʻuta ko e meʻakai ko e ʻomai eni ke ʻomai ki Pahu. Pea mou ʻiloʻi pē taimi ko ē ʻa ko e kiʻi fofola kau moutolu ko e matuʻotuʻa ange. Taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tekisī, ʻikai ke ʻi ai ha veeni, ko e veʻe tolu, veʻe tolu naʻe ʻomai ʻaki e ngaahi ʻuta mei Faʻua, ko e he tau mai vaka ke ʻomai ke. Pea ko e ʻaho ko eni ko ē naʻe ʻalu leva veʻe tolu fakaheka mai e ʻuta ko eni ʻa Lōpeti ke ʻomai ki Pahu ki he ʻaposaia. Pea pehē naʻe haʻu e veʻe tolu, lele mai pē veʻe tolu, taimi ko ē naʻe paʻanga pē taha mei Faʻua ki Pahu, paʻanga taha pē mei Faʻua ki Pahu. Pea pehē naʻe haʻu pē veʻe tolu ʻo aʻu mai ki Pahu, ʻai ke afe ko ē ke ʻalu ko ē ki he ʻaposaia. ʻO ʻalu atu ʻo hoko fakatamaki ʻo fepaki ai mo e veeni. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko naʻe maumau e veʻe tolu. Taimi tatau pē, kuo aʻu atu ki ai ʻa ʻAsipeli. Ko ʻAsipeli he taimi ko ia naʻe nofo ʻi Mangaia. Ko ʻene aʻu atu pē ʻa ʻAsipeli ʻo tuʻu ai, fakatonutonu e meʻa ko ē naʻe hoko. Pe ko e hā ko ē meʻa naʻe hoko, mo e maumau ko ē naʻe hoko. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe talaange leva ʻe, ko e meʻa ʻe totongi, ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e maumau ko ē naʻe hoko, ko e paʻanga ʻe 15. Ko ia naʻe totongi ai pē ʻe he tangata ni, ʻe ʻAsipeli, ʻa e paʻanga ʻe 15 ki he maumau ko ē naʻe hoko. Te u fakafoki pē eni ki he meʻa ko eni ʻoku tau faʻa lave ki ai ko e tangata ʻofa ʻa ʻAsipeli. ʻEne aʻu atu ko eni ki he meʻa ko ē naʻe hoko, tau pehē ko e kiʻi paʻanga siʻisiʻi eni, ka ko e paʻanga lahi he ngaahi ʻaho ko ē. Pea fai leva hono totongi, pe ko e settle e meʻa ko eni, ʻo aʻu pē tokonaki, foʻi tokonaki ʻa Lōpeti ki heʻene fānau ki he ʻaposaia, pea lava lelei mo e fiemālie e tokotaha ko ē naʻe ʻaʻana e meʻalele ʻi he siʻi tokoni ko ē ʻa ʻAsipeli. Ko te u pehē te u ngata atu ā hē, koeʻuhi kae hoko mai ha taha ka ko u fakaʻosi atu pē ʻeku lea ʻaku ʻofa lahi atu ʻa Lanoni, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pea pehē foki ki he taʻahine fahu, heʻetau fakaʻosia ʻa e efiafi ko eni. ʻOfa atu. Mālō. Mālō ʻaupito Maleponi ʻa e manatu melie fakaʻofoʻofa. ʻOku ou toki fakatokangaʻi hake ʻoku ʻi loto ni ʻa Tūkia, Faifekau Tūkia Veikoso. Pea ko e kau mai eni ʻa Faifekau ia, Faifekau Tūkia ia mei Vavaʻu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tuku ange pē haʻane faingamālie kapau ʻoku fie fai mai haʻane kiʻi talatalanoa pe ko haʻane kiʻi manatu melie, ka te u hū mai Tūkia ʻi he hili ʻa e hiva ko eni, ʻa eni te tau toki fanongo ki ai, mei Langafaiva, pea mo hono ʻofefine, pea tuku atu leva kia Tūkia kapau ʻoku fie, ha meʻa ʻoku ne fie tokanga mai ki ai. Pea ʻoku ou sio pē kia Tīmote, mahalo ko e ha meʻa ʻoku ke fie lave mai ki ai Tīmote. ʻAtu fakaʻatā atu pē kia Tīmote. Ko e tau lelele pē eni ʻa tautolu e fāmili ki he mou ʻosiʻosinga mālie. He ko e tau efiafi fakaʻosi pē eni ʻa e tau fakataha mai. Pea tau tuku ki he kau hiva, ke nau ʻomi heʻetau foʻi hiva, pea tau toki hoko atu. Mālō. Ko Sīsū pē ʻa e kelesi ʻoku tau moʻui ai, ʻo ʻikai pē ʻi ha lelei pe ha ngāue naʻa tau fai. Sīsū ē, ko koe ia ʻa e kelesi naʻe tomuʻa ne u hao ai ʻi he nunuʻa ʻo feohi mo e ʻOtua. Tuha pē ʻa hoʻo mana he ngeʻesi puna, ʻa e lahi ʻo e ʻAfiona ʻi he vaivai ʻo e tangata. Sīsū ē, ko koe ia ʻa e kelesi naʻe tomuʻa ne u hao ia ne foaki ʻi he kolosi ʻa ho sino mo e taʻataʻa, mai mei ai homau fafanga. Sīsū ē, ko e hī ʻa e kelesi naʻe tomuʻa ne u hao ai kei he nunuʻa ʻo feohi mo e ʻOtua. Sīsū, ʻomi ke mau ikuna ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi he ivi fakakolokola ʻo homau melinoʻanga. Sīsū ē, ko e hī ʻa e kelesi naʻe tomuʻa ne u hao ai mei he nunuʻa ʻo feohi mo e ʻOtua. Sīsū ē, ko e hī ʻa e kelesi naʻe tomuʻa ne u hao ai mei he nunuʻa ʻo feohi mo e ʻOtua. Mālō. Mālō ʻaupito, kau hiva. ʻIa, tuku ange faingamālie ko eni kia Faifekau Tūkie kapau ʻoku fie hū mai ʻo vahevahe mai haʻane kiʻi manatu melie. Unmute mai hoʻo telefoni ē, Faifekau. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi maika he Pēpē taimi ni. ʻIo, ʻio, sai. ʻIo. Mālō. ʻOku fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻene ʻomi ʻa e faingamālie pehē ni ke tau feohi ai tuʻunga ʻi heʻene tuʻutuʻuni haohaoa pea mo e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻi he hala fononga ʻoku tau fai. Neongo ʻoku tau ʻi he potu kehekehe ʻo māmani, ka ʻoku tau taha pē ʻi heʻene ʻafio mai kiate kitautolu. ʻOku ou hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he kamataʻanga ʻo e feohi. Hangē ko ia kuo fai ʻe he taulaʻeiki ʻa hotau hiki ki ʻolunga, pea mo tautapa ki he langi haʻane fakanonga pea mo haʻane kelesi, koeʻuhi ko e ʻapitanga mamahi. Neongo ia, ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e hala fononga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u tokanga ki ai, ka ʻoku ou tala atu pē Sau kae ʻumaʻā e fāmili, ʻe fiefia lahi he pō ni, tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau vala maʻa he pō ni. Ko e kau hiva ko ē naʻa nau fai mai ʻa e hiva ko ē ʻanenai, hangē ko e ngaahi ouau hiva ʻo e failotu, naʻa nau vala maʻa kotoa. Ko e ongo hiva ko eni naʻe toki ʻosi, ongo fafine, ʻa ia e leʻo lelei maʻa lahi, mo e toe vala maʻa lahi. Pea neongo ko e lanu ia naʻe manako, pe naʻe tokanga ki ai ʻa hotau taha kuo ui atu. Pea ʻoku tau manako pē ki ai, he ko e lanu ia ʻe Tonga. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e lanu ia ʻoku ne, ko e lanu ia ʻe taʻataʻa, pea ko e lanu ia ʻe taufuka. Pea te u pehē pē, neongo naʻe manatu melie ʻa e mokopuna ʻanenai ki heʻene faʻa ʻai e lanu pulū. Ka ʻoku moʻoni pē ko e lanu pulū, ko e lanu moana, ʻoku ne fakamanatu mai ʻa e moana ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e lanu ko eni kulokula. Naʻa ku teunga ʻuli pē au Sau. Ka ʻoku ou vakai atu ko ē ki hoʻomou teunga kula mai. Pea toe toʻo hifo pē hoku kote, ʻoku tau pē ʻi loto fale ni, fakataha mo hoku kote fakafaifekau. Koeʻuhi pē ʻoku ou matamata lelei pea manumelie ia ʻi hoʻomou kote kula mai. Pea ko e lanu fakaʻofoʻofa pē ia. ʻE Sau kae ʻumaʻā e fakatahaʻanga e fāmili. Ko Luke Nonu mo ʻIlaise. Ko ʻIlaise, ko e tuofefine ia ʻo Veikoso. Naʻe pekia ʻa Luke Nonu ʻi heʻene fakapaea he lotu. Pekia ʻa Veikoso ʻi heʻene fakapaea he lotu. Pea hoko atu leva ʻe Sami ʻa e ngāue ʻa Luke Nonu ʻi he Siasi ʻo Tonga. Hoko atu pē ʻe Lopeti ia mo e toenga e fānau ko ia ʻa e ngāue pē ʻa e ʻEiki ʻi he lotu pea naʻa nau aʻu pē ʻo pekia ai. Ko kimautolu eni ʻa e fānau pe ko e fanga mokopuna ʻo Luke Nonu, pea mo ʻIlaise Nonu, pea mo e fanga mokopuna ʻo Sione Veikoso, ʻoku mau muimuiʻi pē ʻa e hala tatau. Ko e meʻa pē ia naʻe ohi ʻaki kitautolu, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa, naʻa tau tupu masiva pē. Ka ko e lotu ko ia ʻetau mataʻikoloa. Pea ka ʻi ai haʻaku kiʻi manatu melie, ko e manatu melie pē ki hotau tupuʻanga. Ko hotau tupuʻanga pē ʻa e lotu lelei ʻa e ʻEiki. Toki ʻomi pē ngaahi tāpuaki, hangē ko ia kuo ʻinasi ai ʻa Toketā Tīmote, pea kia Milaioti Veikoso, pea mo hai fua ʻoku ʻikai ke tau faʻa lau, ʻa e tāpuaki kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ʻi he tafaʻaki ki hotau fāmili, ka ʻoku muʻomuʻa pē ʻetau muimuiʻi e hala naʻe tofa ʻe heʻetau fanga kui, ko e ohi kitautolu ʻi he lotu ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻo fakaʻosi atu ki he fahu taʻahine ko ʻAna, moʻoni pē ʻa e himi ʻa Molitoni, ʻoku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e sai. Pea ʻofa lahi atu ʻAna kiate koe, mālō e kei ʻomi faingamālie ʻa e ʻOtua ke mau kei mātā ho fofonga. Koeʻuhi ke kei maʻu ʻa kakai pehē na ke kei fai homau tukutuku laumeʻa. ʻE fāmili ʻAositelēlia, mau ʻofa lahi atu ki he Uitou Malanoni mo e fānau paea. Fāmili Nuʻusila, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mahalo ko au pē, kuo u maʻu e faingamālie mei Vavaʻu ni, mei Neiafu Vavaʻu, ke u kau atu ki heʻetau fakataha fakafāmili, pea mo e fāmili fakaʻosi ʻo e pekia ʻi he efiafi ni. ʻOsi pē ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e pōpoaki ki he pekia, tauange ke ne toka ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Muʻomuʻa atu ʻAsipeli, ka mau toki muimui atu he hala kuo papa, pea mo e fakatuʻamelie ki he kahaʻu ke tau ʻinasi ʻi he lelei pea mo e talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito, Faifekau Tūkia, hoʻo kakau mai mei Vavaʻu ko e fie kau mai ʻi he fakafāmili ko ia ʻo e efiafi ni, pea ʻoku fakafiefia pea fakalotolahi e vakai atu kiate koe. Hanga he ʻOtua ʻo faitāpuekina koe, kae ʻumaʻā e fatongia kuo fuesia, kuo hilifaki ki ho uma, tokangaʻi ʻa e kāinga lotu ko ia ʻi Vavaʻu. ʻOfa lahi atu kiate koe. Pea ko e tupunga ʻi hoʻo toki hū mai ʻi he efiafi ni ʻi he failotu ko eni ʻa e fāmili, ʻe tuku atu ai pē kiate koe ʻe toki fakamahinoʻi atu e taimi ʻe toe fakatahataha mai ai ʻa e fāmili ia ʻi he failotu, ʻi he fakafāmili pē ia, makehe pē ia ʻa e fāmili. Ke ke teuteu mai koe ki ai. Ke ke fai mai, toki fai mai ʻetau fakafāmili ki ai. ʻE toki fetuʻutaki atu pē, Pea toki tala atu ke toki hū mai pē mei Vavaʻu, pea toki kalasi atu ko ena ko ē ʻi Tonga, toki ʻatu ha top up ʻa e faifekau mei Vavaʻu, ke lava ke ne hū mai ʻo fai mai ʻa e fatongia ko ia. Mālō ʻaupito, Tūkia. Kae tuku leva e faingamālie ko eni kia Toketā Tīmote kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fie vahevahe mai ki ai, pea hū mai. Hū mai ʻi he taimi pea tau toki hoko atu. Mālō. ʻOku teʻeki ai ke ongo mai Tīmote, kātaki. Mālō Sau. ʻIo. Ko e ʻofa lahi atu ki he faifekau mei he Lolo ʻa Halaevalu. Ko e 1972 ia naʻa ta māvae ai. Pea ʻoku ʻikai ke u toe fakatokangaʻi atu koe kuo ke hangē mai ha māʻoniʻoni he taimi ni. Ko e fuʻu fiefia ʻaupito ʻo hā mai. ʻE Sau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, ʻoku ou loto pē ke tuku ange atu ki he fānau, nau tokolahi. He pō ni, naʻa faifai kae maʻu he fale ʻo Muna ia he pō ni kātoa, kātoa. Mālō, tuku fakafoki atu kia koe ke hoko atu pē ki he toenga e fāmili. Mālō. Mālō ʻaupito, Tīmote. Ko e fāmili foki, ko e fāmili ia ʻoku hangē ko e lau. ʻOku ʻi ai honau feituʻu, ʻoku ʻi ai ʻa hotau motu ʻi Tonga ʻoku meimei pehē ʻa e fāmili ko ē, ʻoku tala atu ko ē ke nau hū mai ka nau siosio mai pē kinautolu ia. Ē? ʻE taha fie hū mai ʻo fai haʻane kiʻi manatu melie. Hū mai ai leva ko ia Folau ʻi he faingamālie ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Sau. Fāmili, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻeku lea mei he feituʻu mamaʻo ko eni. ʻIo. ʻIo. Ongo mai. Ko au ʻoku meʻangāueʻaki ʻe Sau ke tāmateʻi koe mo fakamoʻui mai he taimi ʻoku ke lea ai mo ke pasipasi mo ke kakata. He ko e kiʻi fatongia ia talu pē tau lele mai. Ka ʻoku fakatapu atu kia kimoutolu, ʻofa atu ki he faifekau ki Vavaʻu. ʻI ai e kiʻi manatu ki he fanga kui ʻoku ou fie vahevahe atu. ʻI he 1990, ʻoku ou failautohi ai ki he motu ko Lofanga. Haʻu e kiʻi motuʻa faifekau he Siasi Tonga Houʻeiki mei Moʻungaʻone ʻo ʻeva mai ki Lofanga ki honau kiʻi fatongia naʻe fai mai ki Lofanga. Pea fanongo e tangataʻeiki ko eni, ko e tamasiʻi au ʻa Lavinia. Pea lele e ngaahi polokalama ʻosi, taimi ko eni kuo ʻosi kau au ki he Siasi Māmonga, pe ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou sio ki he tangataʻeiki ko eni ʻoku ne lama ha faingamālie ke ma talanoa ai. Pea u ʻilo leva ʻoku totonu leva ke u ʻunu atu ki hono tafaʻaki. ʻI heʻene fakalea mai e tangataʻeiki ko eni, ʻo ne tala mai kiate au, ʻalu ange hoʻomou fanga kui ʻo tāvai he siasi ko eni, pea mau haʻu kimautolu, ko hoʻomou pulia kimoutolu. Kehekehe. Ongo lahi fakaʻulia. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu holo ai, hiki he ngaahi feituʻu ki he feituʻu. Ko hono ʻuhinga, naʻe pusiakiʻi e fāmili e faifekau ia ko eni ʻe Luke mo ʻIlaise, ʻo hoko ai e fāmili ko eni ʻo mālohi he lotu, pea ʻalu ai e hako ko eni ʻo ngāue faifekau. Fakafoki mai ʻeku talanoa. ʻOku ou kole pē ki he fāmili. Kole pē ki he fāmili ke mou fakamolemole pē he hangē au ko ʻAsipeli, ʻalu ʻa ʻAsipeli ki he ʻAhofitu, haʻu mautolu ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku mau kei piki pē he lotu. Mahalo ʻoku mou ʻilo pē ko moutolu ʻoku kei fie ʻeva ki motu, kuo ʻosi mālōlō ʻa Sami ʻAhomeʻe. Ko hai ʻoku kei toe ʻi motu? Ko e fānau pē ʻa Lavinia, ko Siaosi, Lavaka pē, mo Kelepi. Ko ia ʻoku kei fie foki ki Fetoa mo Haʻafeva, ko naua pē ʻoku kei tauhi fonua mai ai mo e fānau ʻa Same ʻAhomeʻe. Ko hotau tupuʻanga ia, kae tuku muʻa ke u kiʻi vahevahe atu ʻa e kiʻi meʻa ko eni, ke mahino kia kimoutolu pea pehē foki kia Sau. ʻOku mou ʻilo pē, ʻoku mau feinga ke tauhi ʻa e ngaahi tohi hohoko. Pea tuku ke u kiʻi lau atu eni ke mahino kia kimoutolu ko e fāmili. ʻOku ʻilo nai ʻa Tūkia, faifekau Tūkia ki hono hingoa pe ʻikai? ʻOku ʻilo nai ʻa Sau ki hono hingoa pe ʻikai? Tuku ke u vahevahe atu e ongo hingoa ko ia ʻe ua, pea toki mahino mei ai ha meʻa makehe ʻoku tau sio ki ai he efiafi ni. Ne toki mali atu pē taʻahine ia ko Seini Nonu ki loto Kolomotuʻa, ka ko e tupuʻanga pē ia hotau fāmili ʻa loto Kolomotuʻa. Ko moutolu ko ia ʻoku mou maʻu e tohi hohoko hotau fāmili, tuku ke u fakahoko atu e konga ko ia. Naʻe ʻi ai ha kiʻi fineʻeiki ko hono hingoa ko Hulita. Pea naʻe ʻi ai hono ongo tuongaʻane ʻe toko ua, Hulita. Naʻa na nofo pē naua ʻi Kolomotuʻa. Ko ia ʻoku tupu ai ʻa Tūkia, pea ko ia ʻoku tupu ai ʻa Masiumoala. Ko e hingoa ʻo Tūkia ko Sione Tūkia ʻAngahelotu. Pea ʻoku tau fakangata pē ʻe tautolu ʻi he fāmili ʻo Tūkia pē. Ko kimoutolu ʻoku mou fiemaʻu ʻa e tohi hohoko ko ia, te mou lava pē ke fetuʻutaki mai. Pe ko ʻetau fakafāmili hoko, ʻe ʻoatu leva ke mou tauhi kotoa ia. Tuku muʻa ke u haʻu kia Viliami Lua. ʻA ia ko ē naʻa ne fanauʻi ʻa Veikoso, pea ne toe fanauʻi pea mo hono ongo tuofāfine lalahi. Mou ʻilo kotoa pē naʻe lahi ʻaʻana 2000, pea hoko ki ai ʻa e kui ʻa Asipeli, ko ʻIlaise. Te u kiʻi lave fakavavevave atu pē eni kau foki ki he hingoa Sau, fiemaʻu ʻe Sau ke ʻilo ki hono hingoa. Heiʻilo pe kuo ne ʻosi ʻilo pe ʻikai. Naʻa ku kumi ki ai ʻanepō, fetuʻutaki ki ha tokotaha ʻi Moʻungaʻone, pea u ʻilo mei ai ha ngaahi kongokonga. Fiemaʻu ke ʻilo pē ʻe tautolu hotau tupuʻanga. Naʻa tau tupu hake ʻia Same Fehoko, pea mo e kiʻi finemotuʻa ko ia ko ʻAna Faivakimoana. Ka ai ha taimi ʻoku ke fononga ai ha feituʻu mo ha kolo pē, mo ha feituʻu te mou fanongo ai he Faivakimoana, ko e fāmili ia. ʻA ia pē ha taimi te mou fanongo ai he Simiki, ko e konga pē ia ʻe taha e fāmili. Ka tuku ke u lave ki he fānau ʻa Same Fehoko pea mo ʻAna Faivakimoana, he te mou fanongo talanoa pē ai ha ʻaho. Naʻe fāʻeleʻi leva ʻe Same Fehoko pea mo ʻAna ʻa Viliami Lua, ʻe tupu ai tautolu kātoa he pō ni. Fakatapu atu foki kia ʻAlanoni, fakaʻamu pē ke mou fakamolemole, ʻi ha taimi ʻoku maʻu ai hoʻo fānau he tohi hohoko ko eni, te nau pōlepole ʻi honau fāmili. Fanauʻi ʻe Viliami Lua e kiʻi foʻi fānau pē toko tolu. Mou ʻosi ʻilo kātoa ki ai, naʻa ku lave ki ai kimuʻa. Hoko ki ai e tama ia ko Siosifa ʻAtofaki Kaufusi. Ne pehē tokua ko e fāmili ko eni naʻe totonu ke fakakaufusi ia. He naʻe ʻave hingoa ia ko ia ʻe he tehina Viliami Lua ʻa e Kaufusi. Hoko ki ai e finemotuʻa ko Mini. Mahalo ʻoku mou ʻilo kotoa pē ʻa Mini. Fanauʻi ʻe Mini ʻa Mele ʻAhokava, ʻa ia naʻe toe mali pē ia mo e tehina ʻo Luke Nonu, mo e taʻokete ʻo Luke Nonu. Hoko ki ai ʻa Lavinia, naʻe toko ua pē siʻene fānau. Pea hoko ki ai ʻa Kesaia, ʻoku mou ʻilo lahi moutolu ki he hako Kesaia, kau Fotuhaʻa. Mou ʻilo kotoa ki ai. ʻA ia ko Kesaia eni ko hono mokopuna eni ʻoku palesiteni ʻi he Siasi Tonga Houʻeiki ʻi he ngaahi ʻaho ni. Hoko ki ai e kiʻi finemotuʻa ko Sela, pea siʻisiʻi ʻa Tuʻungahala, naʻe mate pē mei Fetoa. Ko e fāmili ia ko eni, ko hotau tupuʻanga ia. Tuku ke u lave ki ha Sau, hono ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe ʻAsipeli ʻo fakahingoa ia ko Sau. ʻOku mou kei fie fanongo mai koā pe te u tuku ʻe au ʻa Sau ke toki ʻalu pē ʻo fekumi ki ai. Sai, ko Sau. Sai, ko Sau. Ko Luke, ko ʻene tangataʻeiki ʻaʻana ia. Ko ʻene faʻē ʻaʻana ia, te u lave ki heʻene faʻē. Ko ʻene faʻē ʻaʻana ko Sokopeti. Mou ʻosi ʻilo pē ʻoku siʻi ʻa Luke ia he fānau e foʻi kau tautehina ʻe toko tolu. ʻA Tēvita, ʻa Sione Lauti, ne ui ko Tēvita, pe te ui pē ko Sione Lauti, he maʻu he tohi hoko, ka ʻoku fiemaʻu he fakatonutonu. ʻA ia ʻoku tupu ai ʻa Luʻisa mo Kaumahangatolu mo Lēpani Lauti. ʻA ia ko ʻetau ʻulumotuʻa fakakātoa ia, ko Vatulele, naʻe nofo ai ʻa Lēpani. Pea koeʻuhi ko ʻetau hoko ko e haʻu e fānau ia ʻa Luke, foki kātoa kia ʻAsipeli, pea ʻaho ni, ʻoku ʻia Pāmini mo Sau. ʻI he ʻaho ia, te tau movete, pea takitaha foki pē ki homou ngaahi loto fale, ke fokotuʻu hamou ʻulumotuʻa. Tuku muʻa ke u hoko atu ke fai mo aʻu ki he konga Sau talitali mai ki ai. Ko Sokopeti naʻe pehē ko ʻene haʻu mei Hihifo Haʻapai, kae maʻu he fakatotolo, tā ko e kiʻi finemotuʻa ia mei Moʻungaʻone. Naʻa ku maʻu e fakamatala mei ʻAmelika ʻanepō, mei he hako ʻo Paula Fīnau, foha ʻo Paula Fīnau ʻa ʻOpeti Tovo, ʻo tupu ai e kau Tovo ko eni naʻe pulepule faʻiteliha ʻia ʻAna ʻi Houma. Moutolu ko ē naʻa ku nofo ʻi Mangere ʻi Nuʻusila, mou ʻilo pē ki ʻapi faiʻanga faikava ʻi ʻoku ui ko e Mailo, ko e ʻapi ia mokopuna ʻOpeti. Pea ko e fāmili ia ko ē naʻa nau fai Fīnau pē nautolu. Sai. Naʻe ʻi ai ʻa Paula, ko e fanga tuongaʻane Sokopeti ʻoku maʻu he tohi hoko toko tolu. ʻUluaki ko Paula, fika ua ko Mesui, ko e fika tolu ko Lisiate. Naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa ʻe taha naʻe fika fā, ko Moʻale, naʻe siʻi ʻalu ia ʻo nofo Niua, pea pulia ai pē toki ʻilo ki mui hono hako, hono fakafoki mai, hono ʻomai e kāinga Niua he vela. Pea ko e hingoa e kiʻi motuʻa ko ia, ko Moʻale. Ko ia ʻoku tau hingoa ki ai e Moʻale Fīnau ko eni Hihifo, ko hono ʻuhinga ko e hako ia ʻo Paula Fīnau ko ia ʻa Moʻale. Pea naʻe fakahingoa e hingoa Moʻale, ko e kiʻi motuʻa ia naʻe siʻi ʻalu ʻo hē ʻi Niua. Ka foki mai ki he ongo mātuʻa ko ē naʻe nofo pē ʻi Moʻungaʻone, ko Mesui mo Lisiate. Ko e foha lahi ʻo Mesui, ko Sau. ʻAlu atu ko ē ʻa ʻAsipeli ʻo faiako atu ko ē ki ai, ko hai naʻe talanoa ki ai he pō, kimuʻa atu. Naʻe fāʻeleʻi ai ʻa Sau, pea hanga leva ʻe he foha ʻo Sau ko Lolohea, ʻo ui ʻa Sau ko eni he ʻaho ni, ki he foha lahi ʻo Mesui. Kae kehe, ʻoku toe lahi e ngaahi hingoa ia ke fai talanoa ki ai, pea ko e ʻaho ni ʻoku toki ʻilo ʻe Sau ʻa e ʻuhinga hono hingoa, ko e ui ia ki he hako ʻo Mesui, ko e tuongaʻane siʻisiʻi ʻo Sokopeti. Kae kehe, ko e meʻa eni ʻoku ou fiefia au hono tānaki, he ʻilo kia kimoutolu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻete ʻilo hoto tupuʻanga, ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau poto ʻoku pehē, ko ia ʻoku mahino ki ai hono tupuʻanga, ʻoku maama ki ai hono kahaʻu. Ko hotau tupuʻanga ia, mo e feituʻu ia naʻa tau tupu mei ai. Ko e tūkia he ʻaho ni, ʻoku totonu mo fakaʻamu ke toe foki ki hono hingoa totonu, ko e tūkiaʻanga e lotu. ʻI hotau ngaahi tupuʻanga, ʻoku tau maheni kotoa pē ʻa e ʻaho naʻa ku kiʻi foki atu ai ki motu, mo ʻeku taʻokete ko Hea, mahalo ko moutolu ʻoku mou ʻilo lelei kimaua. Ongo kiʻi tamaiki naʻe ʻuliʻuli. Pea foʻi maʻu pē ʻa Fīnau mo e tamaiki mo, ʻi he hoko ki Lolopua, ko Lolopua, ko e ʻapi ʻa Veikoso ʻi Fetoʻa. Pea ʻoku tuʻu pē he taulanga Makahopo. Pea ko e ngoue kotoa pē fānau ʻa Sami ai mo e fāmili ai. ʻOku ma faʻo atu maʻu pē maua, talamai ma faʻē, mou tā e tō ka ʻoku mou fie ʻo tā. Pea ʻoku faʻa ilifia ʻoku faʻa mei ai ke tā au he tamaiki. ʻEke, fai atu e kiʻi manatu melie ko eni. Ma foki atu ke ma ō ki feohi mo ʻema tamai, ma ʻilo vave pē ʻene mate. ʻA e ʻaho ʻe taha ʻoku ma tokotokoto ai, fanongo ki he leʻo mei peito ʻoku pehē mai, Hea mo Folau, mou hū ki tuʻa. Tā ko e foha ia ʻa Lōpeti. Te tau ʻi mui hala. Ko e ngaahi hingoa ko eni ʻoku ou tala atu, ko e feituʻu ia ʻoku tanu ai ʻetau fanga kui. Ko e malaʻe ia ʻetau fanga kui. Te tau ʻi mui hala. Tā ko ē kuo ne ʻosi fekau hono ongo kiʻi foha ke na ō ki ai ʻo tunu haʻamau meʻakai. Mau lue atu he hala, hangē pē ne ʻilo e mate ʻa e faʻē tangata ko eni. ʻI he talatalanoa mo fakalaulau pisi mai, pea ne tala mai e foʻi meʻa ko eni. Mou ʻilo ʻoku ilifia kātoa ʻa Fevani ia he ʻoma fāngota ʻi mui hala ni, ʻoku ou pehē atu, ʻoku ʻikai ke totonu ke ilifia ha taha, ko e fāmili. Talamai ʻe he faʻē tangata ko eni, kapau te mo hopo atu ki tahi ki he limu ko ena, ʻoku tali mai pē tuku misi ia kia kimoua. Hopo atu leva ki tahi, ʻo tufi mai tuku misi. ʻOku ilifia tēvolo pē kāinga ia ʻe ʻohake ki Muihala. Ko e hā hono ʻuhinga, pea ʻoku nau vale pē tauhi fonua kuo vao e hala ki Muihala. Kae kehe kuo mālōlō ʻemau faʻē, ko ia pē naʻe toe ʻi motu. ʻAsipeli, moutolu naʻe ako, mou ʻalu kotoa kimoutolu he lotu pea mou ʻalu he ngaahi fonua kehekehe māmani. Ko mautolu eni ʻoku kei toe ʻi motu, ko e fānau ena ʻa Lavinia ʻoku kei toe ʻi motu mo e fānau ʻa ʻOfa. Ke siʻi fanga mokopuna ʻOfa, naʻe kei toe atu ʻi Haʻa Feva. Fiefia lahi. Teʻeki ke maʻu ha taimi ke fai ha kiʻi manatu melie. ʻOku ou fakaʻamu pē he pō ni ke tala atu kia kimoutolu, ko hotau tupuʻanga ia. Hangē ko ena ʻoku fakahā atu kimuʻa, ko ia ʻoku mahino ki ai hono tupuʻanga, ʻoku maama ki ai hono kahaʻu. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Folau e fakahokohoko lelei mai ʻa e, mo fakamaʻalaʻala mai e anga e hohoko ʻa e fāmili. Pea fakafiefia ʻete laveʻi siʻoto tupuʻanga hoto hingoa. Pea ʻoku ou pehē ni ʻe au ia ʻoku ʻi ai hano ʻuhinga tā ko ē ko e fakahingoa pē ki he tokotaha. Ka ʻoku fakamālō kiate koe hoʻo tānaki mai e ngaahi meʻa mahuʻinga ko ia ke vahevahe mai pea mo hotau fāmili. Vave pē ʻalu ʻetau taimi e fāmili, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku māʻuloloa e siʻi nofo mai e niʻihi mei Nuʻusila, kae pehē ki he niʻihi mei Tonga, mālō ʻaupito hoʻomou kei kātaki. ʻOku ou fetuku atu pē ki he faingamālie ko eni kia Tilema, kapau ʻoku ke ʻi loto ni. Tilema, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie lave mai ki ai? Pe ʻoku kei ʻi ai ʻa Tilema pe kuo mohe ia. Mahalo pē ʻoku kei, ko e telefoni pē eni ʻoku moʻui mai ka kuo ʻosi mohe ʻa Tilema ia. Tuku atu ha taha ke hū mai, ka ʻikai te u vahevahe fakaʻosi atu ʻIkai. Sai pē ʻetau kau hiva, ʻoku ou kole pē ki heʻetau kau hiva ke mou teuteu mai, ke mou toki hiva fakaʻosi mai, pea toki fai ʻetau lea fakamālō ko ē ʻo e efiafi ni. Ka ne u manatuʻi pē ʻaneefiafi ʻi heʻetau lotu ʻaneefiafi naʻe ʻi ai e tokotaha, naʻe ʻi ai e manatu melie ʻa Painite ki heʻemau heka loli mo ʻAsipeli he taimi ko ē. Pea u tala atu te u toki talanoa au ki he heka loli, he ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e manatu melie ia, pe ko e manatu ia ʻoku ʻikai ke fuʻu melie. Ka te u talanoa pē ki ai, pea aʻu ki he heka loli, pea te u toki feinga ke fakamāʻopoʻopo atu ʻeku kiʻi manatu melie ko ia ʻi he efiafi ni e fāmili. Kae kehe ʻoku ou ʻuluaki pē ʻoku ou tomuʻa fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, hoʻomou kau mai heʻetau ngaahi fakafāmili ka hangē ko eni ʻoku ou lave ki ai ʻanenai, ko e ʻalu eni ke ʻosi eni uike ua ʻo ʻetau lotu pea mo ʻeku fanongo pē he ngaahi manatu melie kuo vahevahe mai ʻe he ngaahi kau mēmipa ʻo e fāmili. Pea lava ke mahino kiate au ʻa e tōʻonga moʻui ko ia ʻa ʻemau tangataʻeiki. Ko e moʻoni pē ko e tangata naʻe ʻofa. Moʻoni pē ko e tangata naʻe ngāue mālohi. Pea ka ko e fehuʻi ʻoku ou fie ʻomi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e hā ʻa ia ʻoku hanga ʻe ʻAsipeli ʻo akoʻi mai, ʻo tuku mai kia tautolu ʻi he efiafi ni? Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e hā e koloa kuo ne hanga ʻo ʻomi maʻa kitautolu ke tau hokohoko atu ʻaki ʻetau nofo. ʻI he ngaahi pō ko ē kuo maliu atu, naʻa tau fanongo ki he ngaahi, kātoa e ngaahi manatu melie, ko e ngaahi hisitōlia kātoa. Ē? Ko e ngaahi hisitōlia kātoa pē ia naʻa tau ʻosi fanongo ki ai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ne hoko kotoa ʻi he kuohili. Ka tuku pē muʻa ke u talatalanoa atu, fekauʻaki pea mo e koloa mahuʻinga kuo ne hanga ʻo tuku mai, pe ko e legacy, ko ia ke tau hoko atu ʻaki ʻa ʻetau nofo. ʻI heʻeku ʻuluaki tūʻuta mai ko ē ki ʻAositelēlia ni, naʻa ku haʻu ki ʻAositelēlia ni ʻi he 1988. ʻOku ou ʻi he form 5 ʻi he high school, pea ko e taha pē ia ʻa e ʻapiako naʻe, neongo naʻe fakaʻamu ʻa Sipeli ke hū ki he Kolisi Tonga, ka ne ʻi heʻene fanongo ko ē ʻoku ou lava au ki he Tonga High School, naʻe toe fiefia ange ia ai. Pea ne te lava atu ki he Tonga High School ʻo fai ai e kiʻi okooko. Pea ne aʻu ki he form 5 ʻi he Tonga High School, pea maʻu e faingamālie ke u lava mai ai ki ʻAositelēlia ni. ʻO haʻu pē ʻo nofo pea mo ʻAsipeli, mo ʻAlanoni, Kelini, Suli, mau kau nofo he taimi ko ia ko ʻEleni mo Peisi. Naʻe ʻosi fanauʻi he taimi ko ia, teʻeki ke fanauʻi mai ʻa ʻAni pea mo Kelepisi. Kae kehe ʻi he anga ko ē ʻemau nofo he taimi ko ia ne lava pē ke fakatokangaʻi pea u sio ʻi he pea u vakai ki he ngāue mālohi ʻa e tangataʻeiki naʻe ngāue lōua pē ʻa Sipeli pea mo ʻAlanoni. Ka naʻe haʻu he taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naua naʻe ʻalu ki he lotu. Naʻa tokanga pē naua ia ki heʻena ngāue mo e hā pē meʻa naʻa toki foki pē naua ki he lotu ia kimui ʻi he mahalo ʻi he ʻosi ko ia hono fanauʻi mahalo ʻo ʻAni. Pea na toki foki ai ki he lotu. Ka naʻe lava ke u ako e meʻa lahi mei he anga ko ē ʻemau nofo. He naʻe pole lahi ki heʻeku moʻui makatuʻunga pē ʻuluaki, naʻe ʻikai ke mau nofo fonua mautolu heni. Naʻe mau nofo ko ē heni naʻe ʻova. Pea ko e meʻa leva ko ē naʻe hoko ʻi he nofo ʻova, ko e hā pē ngāue naʻe maʻu he taimi ko ia, fai ai pē ngāue ko ia. Pea naʻe pehē pē ʻeku moʻui, naʻa ku fakaʻamu pē au ia ke hoko atu ʻa e ako. Kae kehe, naʻe fakahū au ʻe ʻAsipeli ʻo ma ngāue fakataha pē heʻene kiʻi ʻapi ngāue. Pea aʻu pē ki he taimi naʻa ku nofo au ia mei he ngāue, ʻo foʻi au he faʻahinga ngāue ko ia. ʻAlu pē au ia fai pē ʻeku ngāue pē ʻaʻaku. Kae hangē ko e lau fast forward mai e foʻi tepi ki he taimi ne nofo ai ʻa ʻAsipeli mei he ngāue, kuo kamata leva ʻena ngāue ko e lele loli. Pea ko e lele loli ko eni ʻo tānaki e ngaahi newspaper recycle. Ē? Tānaki e ngaahi newspaper recycle, cardboard, hina plastic, ko e hina, ngeʻesi hina. ʻO ʻave leva ia fua. Pea ko e meʻa ne talanoa ko ē ki ai ko ē ʻa Paini te ko ē ki he lele loli. Pea ko e mau ngāue naʻe fai, pea ko e tala atu e fāmili teʻeki ke u sio he ngāue. Mou pehē moutolu ko e ngāue lahi e laʻisima, luse, ʻikai. Ko e taimi eni ia, teʻeki ke, ʻi he taimi ni ʻi ʻAositelēlia ni, kuo liliu ʻa e hiko recycle, ʻo hiko pē he loli. ʻOku ʻi ai e ngaahi fuʻu pini engeenga ʻoku tānaki recycle ki ai ʻo toki hiko. ʻA e taimi ko ē, ko mautolu ē naʻa mau lele atu pē loli veve ʻi muʻa, mau muimui atu ki mautolu ʻi mui ʻo tānaki, pea naʻa mau toki ʻalu leva fua, mau toki ʻalu leva fua ʻa e ngaahi hina ko e newspaper ko ia. ʻO toki maʻu ai ʻemau silini. Pea naʻe anga pehē ʻa e anga ko eni ko e nofo ʻi he taimi ko ia, pea ko e mau ngāue ia naʻe fai. Pea ko e kamata pē ngāue ia he 4, 5 hengihengi. Ē? Pea ko e meʻa naʻa ku ako mei he tangataʻeiki ko eni naʻe ʻikai pē ke foʻi ia he ngāue. Naʻe aʻu ki he taimi naʻa ku foʻi au ia he ngāue. Pea u ʻalu talaange au, te u ʻalu au ia, te u ʻalu au ngāue ki he kautaha. Koeʻuhi ko e hoko pē ko ē ʻa e fitu mau kamata, ko e hoko pē ko ē ʻa e tolu mau ʻosi. Ko e ngāue ko ē ʻa Asipeli kamata he 4 hengihengi, ʻosi pē ia. 12. Toki ʻosi pē he 12 tuʻuapō. Ē? Pe ko e ʻosi pē ko ē ʻa e ngāue. Ka naʻe toe fast forward mai ʻa Tepi mei ai, aʻu leva ʻo ʻalu au ia kumi ʻeku ngāue, ngāue he ʻapi ngāue, kae lele pē ʻa e kau, lele pē ʻa e tufi pepa pea mo e fua meʻa ʻa Asipeli kae ʻumaʻā e kau ngāue, ʻa e fāmili. Pea pē kuo tuku atu leva ʻa e ngāue ko ia, kae hoko leva ʻa ʻenau ngāue tokoni ko eni ki he charity, tokoni ko eni ko ē ki he kakai. Yeah? Ka ko e ngāue ko ia naʻe fai ko ē ʻe Asipeli, naʻe ʻikai toe ha taha he haʻu mo ʻenau fie kumi ngāue, fiemaʻu sēniti pea naʻa nau ʻalu ki ai pea tokoniʻi he ongo mātuʻa ko eni. Pea ko ʻena ngāue kotoa pē naʻe fai, naʻe fai ia koeʻuhi ko ʻena ʻofa mo ʻena tokoni ki he kakai. ʻAlu atu foki au ia mo ʻeku fiemaʻu paʻanga ʻaʻaku ia mo ʻeku fiemaʻu ke fakalakalaka ʻeku. Tā ko ē naʻe kehe ʻena taumuʻa ʻanaua. Naʻa taumuʻa ʻanaua ke tokoniʻi siʻi kakai Tonga ʻoku ō mai ʻo fakapaea mai ki ʻAositelēlia ni. Pea ne aʻu pē ki he taimi ne kamata ai ʻena fafanga meʻakai, tufa meʻatokoni ki he kau tukuhāusia, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he kau muli, naʻa na tautefito ʻena fakalele ko eni ʻena ngāue ko eni maʻa e kau Tonga. Pea hangē pē ko ia ne u talanoa ki ai ʻi he fai ko ē ʻa hono fakaʻekeʻeka. Naʻa ku haʻu leva ki ai ʻo sio he foʻi fakakaukau, taimi eni ko eni kuo ʻosi ʻi ai e kiʻi potu siasi kuo te tokangaʻi. Kau pehē, te u ʻalu mo e foʻi fakakaukau ko eni ʻo fakalele he potu siasi koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻaonga ʻa e siasi ki he community ʻoku ʻi ai. Pea mei ai leva, kuo ʻalu pē mo e foʻi fakakaukau ko ia, ʻo kamata leva e tufa meʻatokoni, pea naʻe tokolahi ʻaupito ʻa e niʻihi he community naʻa mau ʻaonga kiate kinautolu, ʻikai ngata pē ai, kamata leva hono vahevahe mo hono tufotufa atu e foʻi fakakaukau ko ia, ʻo ngāueʻaki ʻo homau siasi ʻi ʻAositelēlia ni kakato, ʻi Union ko ena ʻAositelēlia. Pea ʻoku meimei tokolahi ʻaupito e ngaahi siasi ʻAhofitu ʻi ʻAositelēlia ni, kuo kamata ke nau ngāueʻaki ʻa e tufa meʻakai. Pea ko e haʻu e fakakaukau ko ia meia ʻAsipeli pea mo ʻAlanoni. Pea ko ia e fāmili, ko e koloa ia kuo tuku mai ʻe ʻAsipeli kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko hono legacy ʻoku ou hokohoko atu ʻa hono fai ʻi homau feituʻu, pea pehē fakakātoa ki homau ngaahi siasi, ko e fungavaka ko eni ʻoku mau fakakaungātāmaki ai. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Pea ko e meʻa ia ke tau hanga ʻo talanoa ai. Moʻoni pē ʻa ʻene ngaahi lavameʻa ʻi he kuohili. Moʻoni ʻaupito ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai he kuohili ʻo tau pōlepole ai, ka kuo ʻosi ia. ʻOsi ʻaupito, kuo ʻosi ia. Ko e hā ʻa e legacy, ko e hā ʻa e koloa kuo ne tuku mai kitautolu fāmili ke tau hoko atu ʻaki. Mahalo pē ko e sipoti, hoko atu e koloa ko ia. Tafaʻaki ko ia ʻi he malaʻe ʻo e sipoti. Kapau ko e ako, hoko atu e koloa ko ia. That's the legacy that he has gifted you with. Kapau ko e lotu, hoko atu ʻa e koloa ko ia. He ko ʻene legacy ia. Hanga he hisitōlia ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻo tala mai kiate kitautolu, ko hai ʻa kitautolu. Ko ʻetau haʻu mei fē. Fakamanatu mai hotau tupuʻanga. Ka ko e hoko atu ko eni mei he ʻaho ni ʻo hokohoko atu. Ko e legacy ia e tangata ko eni, kuo ne hanga ʻo foaki mai maʻa kitautolu e fāmili. Pea ʻoku ou fakaʻamu au kapau naʻa ku maʻu e ngaahi talēniti ʻa ʻeku tangataʻeiki. Ne maʻu e talēniti sipoti, kovi ʻaupito pē au ia he sipoti. Maʻu e talēniti lea, ʻoku ou vale ʻaupito au ia he lea. Mahalo ʻoku ʻalu e talēniti ko ia kia Pamini mo e kalasi ko ē. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē au ki he ʻEiki ʻi heʻene lava ke ne hanga tuku mai, mo ne hanga vahe mai kiate kitautolu fāmili ʻetau ngaahi talēniti kehekehe, pea ke tau ngāueʻaki e ngaahi talēniti ko ia ʻe teuteuʻi ʻaki e kakai kuo ne hanga ui mai kiate kitautolu ke tau hanga teuteuʻi ki he ʻaho ko ia mo e puleʻanga ko ia kuo ne hanga teuteu mai maʻa kitautolu. Kole atu pē ki he kau hiva, mou kātaki ʻo fai mai haʻatau hiva fakaʻosi, pea tau tuku ange leva kia Pamini Finau, Faifekau Pamini, ke ne fai mai ha lea fakaʻosi, pea mo e fakamālō pea tau kelesi ai pē. Mālō ʻaupito. ʻIehova ko ʻeku Fakaleveleva, ʻafio he langi na, ʻoku tala ʻe he folofola, ko koe ko e ʻOtua, talu ai mei muʻa hoʻo pule, pea ʻoku ʻi ho nima māfimafi ʻa e pule ki he ngaahi ʻunivēsi. Ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Sihova ko e Tuʻi, ʻaho ni ʻoku fakaleveleva, ʻafio he langi na, ʻoku tala ʻe he folofola, ko koe ko e ʻOtua, talu ai mei muʻa hoʻo pule, pea ʻoku ʻi ho nima māfimafi ʻa e pule ki he ngaahi ʻunivēsi. Ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Sihova ʻofa, ʻoku mau tauta, tauta, toka hoʻo hōifua, ʻafio ho fofonga. ʻAve ʻetau lalo ʻofa ki ʻa e fononga, e fononga. He ko koe ko homau falalaʻanga. ʻE Sihova ʻofa, mau tauta, tauta, toka hoʻo hōifua, ʻafio ho fofonga. Fofonga. ʻAve ʻetau lalo ʻofa ki ʻa e fononga, e fononga. He ko koe ko homau falalaʻanga. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa, ko e feituʻu ena ʻoku tali mai mei muʻa. Ko ho nima māfimafi. ʻo e fili. Ena ʻoku tali mai mei muʻa, mei muʻa. Ko ho nima mafi, mafi. Ke tofa ʻa e hala, ʻa e hala. Ko e mālohi, mālohi ʻa e fononga, ʻa e kau sātia ʻa e ʻOtua, ke tau sio ki muʻa, ko Sīsū pē mo hono tata, naʻe tafe mei he funga kolosi, ko ia ʻe tofu kata, naʻe fusi e moʻunga sipu ka ikuna. Lau ʻe Paula toʻa e mafuta toto, ko e leta mo toto, hano vakavaka ʻo te ne taki ʻa e kau fononga, ʻa e kau sātia ʻa e ʻOtua, ke mou sio ki muʻa, ko Sīsū pē mo hono tata, naʻe tafe mei he funga kolosi, ko ia ʻe tofu kata, naʻe fusi e moʻunga sipu ka ikuna. Lau ʻe Paula toʻa e mafuta toto, mo e leta mo toto, hano vakavaka ʻo te ne taki ʻa e kau fononga. Mālō, mālō ʻaupito e hiva. Mālō. Fakamālō atu ki he kau hiva mālie ko ia pea mei ʻOtala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi he langi, pea mo e feohi faifio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai hotau lotolotonga he uike ua mālō ko eni. Ko ʻetau fakaʻosinga, pea ʻoku ou tapu atu ki he fānau mo e makopuna houʻeiki, tufunga mo toutai, kau māvae Tuʻi Tonga. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he taumuʻa hotau paenga ni, Taʻahine ko ʻAna Moungatonga. Taʻahine ʻAna, ʻoku ʻi ai e akonaki naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ki he kāinga Filipai. Ka ʻoku ʻi ai ha lelei pe ko ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki ai. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he paenga ni. Tuku muʻa ke u ʻave ha fakamālō kiate kinautolu ʻoku taau ke ʻave ki ai ha fakamālō koeʻuhi ko e lava ko ia hotau fatongia. ʻOku ou fie ʻoatu heni fakafofonga fakamālō ki he Palesiteni Lahi ʻo e Siasi ʻAhofitu, pea kae ʻumaʻā e Palesiteni mei Tonga, pea pehē foki ki he kau Palesiteni mālōlō, kau faifekau ʻo e Siasi ʻAhofitu, ne nau uma taha mai mo kitautolu he fai e ngaahi failotu, ngaahi feohiʻanga fakalaumālie heʻetau fakaʻeiki. ʻOku ou fakamālō mavahe kia Faifekau Stephen Fine, ko e faifekau ia ʻAsipeli. Pango pē ʻoku ke meʻa mai, ka ʻoku ou loto pē Stephen ke fakahoko atu ki he feituʻu na, ʻoku ou ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku ou tatau atu he ʻaho ni. Ko e ngataʻanga e hingoa Tamafetoa he potu siasi ʻoku ke tauhi. Pea tauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina ʻo fai fatongia ʻoku fai. ʻIkai foki ke fakangalo e fakamālō ʻoku fai ki he houʻeiki faifekau Toketā Sōtami Havea. ʻOku kei loto ke ke toutou tuʻu ʻa homau loto fale he ngaahi peau ʻoku hake ai. Kae ʻikai foki ke fakangalo kau houʻeiki faifekau pea mei he kolisi tutuku, ʻa e kau laione mei he funga mana moʻui. Naʻa tau kau fakataha, kae ʻumaʻā tangataʻeiki faifekau naʻa ne fakaʻosi hotau paenga ni he pō ni. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e pikinima pea mo e feohi vāofi naʻa tau fai. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ou fie tuku hea fakamālō ki he pātoloni lahi ʻa e Teisi Tuku ʻo e Tonga, mo e ʻapi ʻo Mana Moʻui, pea ki he Palesiteni, Tokoni Palesiteni ʻo e Vahe Niu Sauele. Pea kia Kātoa Kilopau Kamea. Kātoa Kilopau Kamea. Ko ena siʻoku lei naʻe tui. Kae ʻumaʻā ʻeku sisi kakala ne u nō ka fai ʻa e lea ʻi Pangai. Naʻa ku ʻamanaki ko hoku tau leva. ʻOku ou luva atu. Fakamolemole atu. Naʻe fēfē ʻeku tō fatongia mo ʻeku tali ange ki he tama ko Tungi. Kae ʻumaʻā e ʻOhaikula mo e ʻOtu Pulupulukamu. Fakamolemole atu kapau naʻa ku tōnounou. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo e uitou, taʻahine ko ʻAlanoni. Fakamālō atu kia Moli, kae ʻumaʻā Painite, hoʻo fanga tehina, kāinga kātoa pē mei he Lolo Halaevalu. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Siʻomou pau pē naʻe ʻi ai e ʻaho ne ake mo malolo. Pea naʻa mou fononga he ngaahi māʻolunga mo e māʻulalo ʻo e moʻui, mo e tama fetoā. Naʻe ʻi ai e tōnounou, mou fakamolemoleʻi ange au. ʻOfa atu lahi kiate koe uitou. Pea kae ngata heni, ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he tuʻunga fale ʻo Meliame Lātū. ʻOku ou fiefia ʻaupito ke vakai atu kiate kimoutolu, siʻi mou lava mai mei he ʻuluaki ʻaho ʻo aʻu ki he fakaʻekeʻeke ʻetau fakaʻeiki mei he ʻapi ko Fanganonu. Moʻua ke ʻoatu fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu. ʻIkai ngata ai, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi ki he tuʻunga fale ʻo Kepueli pea mo Sokopeti, fale ʻo Teita Lauti, fale ʻo Manase Ngauamo, fale ʻo Pesini. Kae ʻumaʻā ʻa ʻeku fiefia lahi ʻasi mai ʻa taʻahine pea mei he fale ʻo Tani Nonu. Ne mou fakaaʻu mai hoʻomou ngaahi tohi ʻofa mai kiate au pea mo e fakaʻevaha kuo tō. Fakamālō lahi atu hoʻomou tengihia fakataha pea mo e fale ʻo Luke pea mo ʻIlaise Nonu. Kae ʻumaʻā siʻotau loto fale, e fale ʻo Luke kae ʻumaʻā ʻIlaise pea pehē ki he tuʻunga fale ʻo Veikoso ʻAnauafe. ʻOku ou kole he houa ko eni ke tuku pē muʻa ke mou tali ha fakamālō tuʻa mei he motuʻa. Mālō ʻaupito, ʻaupito. Kuo lava fakahekeheka ʻa e tama ko hono nofoʻanga malu. Naʻe lava kotoa ia e ngaahi tokoni, mo e ngaahi poupou mo e kau fakataha ne tau toki sītuʻa pea mei ai. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he fale ʻo Havea Leta, pea mo e kāinga pea mei he kolo Ngatata. Mālō ʻaupito siʻomou kau mai ke tau uma taha he fakahekeheka ʻemau tangataʻeiki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu pē ngaahi kupu fekauʻaki. Kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻofa kotoa, kotoa pē he paenga ni. Naʻa tau tengihia fakataha pea tau fai fononga mai he uike ua mālō ko eni. Fakamālō atu he tuku homou taimi. Fakamālō atu he tuku homou ngaahi moʻua. Ka tau umauma taha, kuo lava hotau fatongia taʻahine Fahu. Toʻa ʻo kahoa ʻoku fuʻu mamafa, mālōlō kuo lava hota fatongia ki hoʻo tama. Pea mou mātuku atu ā, ka fai ʻene ngāue, kuo ʻosi ʻetau fakaʻeiki, ka ko ʻetau feʻofaʻaki heʻikai ʻosi. ʻE fāmili, tuku pē muʻa ke u ʻosi nounou atu ʻaki pē kiʻi meʻa ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku lava mai e tangataʻeiki, ʻoku ma faʻa talanoa, pea ʻoku ou mālieʻia au heʻene faʻa talanoa. ʻOku talanoa ki he folofola, pea ʻoku ou talaange, te u puke meʻa ko eni. ʻOku talanoa ki ha feva, ʻoku ou talaange, te u puke mo e meʻa ko eni. ʻOku taimi pē ko ē ʻoku tō ʻa e talanoa ki Vavau Lahi, ʻoku ou talaange, heʻikai te u puke meʻa ko eni naʻa langa ʻo ʻalu ʻo lave ai ha feituʻu. ʻOku ʻi ai e kiʻi poupou ʻa Asipeli, ʻoku ne faʻa fai maʻu pē ʻi heʻene lava mai ki heni. ʻOku ne fai maʻu pē ʻoku sio he fanga kiʻi filimi mei ʻAositelēlia. Ka ʻoku ne fai maʻu pē ka ʻalu ki Tonga, ʻoku ne fai e kiʻi poupou ko eni ai. Pea ʻoku ou ʻilo ko kitautolu ko eni he paenga ni, ʻoku tala Kiʻi poupou fai e tangataʻeiki, ʻosi maʻuloto ʻe moutolu. He ʻoku hangē ha tau ia ʻene ngaahi fakafāmili. ʻA e talanoa ko eni, tamai Aspen. ʻOku ke ʻilo kapau te ke fakaafeʻi ha taha, kuo pau ke ʻi ai hono ʻuhinga. ʻE ʻi ai hono ʻuhinga ʻe fiemaʻu ai ke ke fakaafeʻi ha taha. Pea ko eni. Te ke fakaafeʻi ʻe koe kakai ʻo māmani ʻosi. ʻOku ʻi ai e tokotaha ia. ʻIkai te ke fakaafeʻi ia koe. Ka ʻoku ke ʻilo, ʻoku ke tokanga koe ke fakaafeʻi e tokotaha ko ia, pea neongo ho taʻeloto ke fakaafeʻi e tokotaha ko ia. ʻE tukituki atu ia ha matapā ʻuluaki. Ua. ʻE haʻu ia ʻo tukituki atu he taimi pē ʻaʻana. Tolu, ʻe haʻu ia ʻo tukituki atu he taimi pē ʻaʻana ʻa feituʻu pē. Ko e pongipongi Tokonaki ko ē 28, siʻi tā mai ʻo tuofefine ke u ʻā hake. Sio mai ko e tama fakaafe, kuo tukituki atu ia ki he fale ʻo Asipeli, hengihengi ko ia. Ka ko ʻene kiʻi akonaki ʻoku pehē ni. ʻAlu ʻo teuteu, naʻa tukituki atu. Fāmili, kae ʻumaʻā e paenga ni, he fakaʻeiki kuo tau fai, kuo tatau atu. ʻOtua Māfimafi, ka ko ē ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai ko ē naʻe hū ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻa ʻAisake mo Sēkope mo e kau pēteliake, pea mo e kau māʻoniʻoni kotoa pē ʻo e folofola. Ko e ʻOtua ko ē naʻe tauhi ki ai ʻa Luke mo ʻIlaise. Ko e ʻOtua ko ē naʻe tauhi ki ai ʻemau fanga kui, ʻemau mātuʻa. Kuo uki kimautolu ke tuli mui he hala ko ia, ʻo sio ki he langi he ko homau ʻapi ʻoku ʻi ai. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Kuo lava ʻemau fakaʻeiki, kuo lava ʻemau fakafeohi, kuo fakafanu tāpuaki homau paenga ni he kau palesiteni, he kau faifekau, mei he tapa kehekehe kotoa pē. Kuo mau koloaʻia homau loto, koloaʻia homau ngaahi loto fale fakafoʻituitui. ʻOtua ē, mau kole fakamolemole atu ka kuo tōnounou. Fakamolemole atu naʻa kuo heva ʻemau fiefia, pe kuo heva ʻemau mamahi. Fakamolemole ā ka ke fai pē siʻomau tāpuaki. Tāpuaki mai ʻa e fahu, taʻahine ko ʻAna Moʻungatonga. Kuo tā ʻi toe laʻā, kuo holoaki siʻono ngaahi ʻaho, tāpuaki mai muʻa he ʻAfiona. ʻOange pē ngaahi ʻaho mālie ke mau fai feʻao he moʻui ni. ʻOtua Māfimafi, ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻEleni. Kae ʻumaʻā siʻi fanga tuofāfine ki Tonga ʻEiki. ʻIkai ngalo ʻa Tufunga mo Toutai Saia Nonu, kae ʻumaʻā siʻi fanga tehina. ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona kae fai siʻonau tāpuaki. ʻOtua Māfimafi, ko e lotu ʻoku hake ni manatua ʻe uitou. ʻA e mole ʻa e husepāniti, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mole he faifeʻao pea mo e ʻAfiona. ʻE, ʻOtua ē, lotu atu ko ena ʻa siʻi fānau fale ʻo e mamahi, fai honau fakanānā, fakaʻosi ʻenau tala. Ke lotu atu ko eni ʻa siʻi ngaahi tuʻunga fale kotoa pē, fāmili mei Tonga Tata. Tapa kotoa pē fonua, kae ʻumaʻā e faʻē, kāinga ʻo e uitou mei Lolo Halaevalu. ʻOku mau haofia he paenga ni. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fakafoki mai ā hamau tāpuaki pea tuku ke mau monūʻia. ʻA e pō ʻanai tau fai feʻao mo e ʻAfiona, siʻomau ngaahi ʻaho siʻi ʻoku toe taimi. ʻOua naʻa ke liʻekina siʻomau fononga. Mau lotu kole kātoa ngaahi ʻū meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻA e Mālō. Fakamāʻopoʻopo mai ʻa ʻetau fakafāmili ko ia ʻo e efiafi ni, pea fakamālō lahi atu e fāmili. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē eni. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē eni, pea ʻoku ou tui pē te mou loto lelei pē ki ai, ke send atu pē ʻa e invite ʻi he ʻaho Sunday fakaʻosi e māhina kotoa pē. Sunday fakaʻosi e ʻaho māhina kotoa pē, ʻa ia ko e māhina ni, ko hono ʻaho 26. ʻAho 26, kapau pē te ke faingamālie, ka ke hū mai, ʻe fai pē haʻatau fakafāmili, kae ʻoua te tau toki haʻu pē ha hoko ha meʻa fakaʻeiki. ʻOua te tau toki fakatahataha mai pē ko e meʻa ʻoku tau ako mei heni, ʻi he neongo kuo hiki atu ʻa Asipeli, ka kuo fakalata ʻetau feohi, ko e fokotuʻu atu pē, Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te mou loto lelei ki ai, he ʻaho 26 ko e Sunday fakaʻosi ʻo e māhina kotoa pē, ʻi he hoko ʻa e 6 efiafi ʻe fai mai ai haʻatau fakatahataha mai, tau fakafāmili. Pea ʻe ʻi ai pē, ko ʻetau ʻuluaki fakafāmili, ʻaho 26, ko naʻa ku tuku ʻanenai kia Faifekau Tūkia mei Vavaʻu, ke ne fai mai ʻa ʻetau failotu ʻa ia ko e 6 ia ʻa ʻAositelēlia ni, mahalo ko e 9 ia, ko e 9 ia ʻa Vavaʻu Tūkia. Ē? Ko e hoko ʻa e 9 ia ʻa Vavaʻu te ke hū mai ai, kole pē ki heʻetau kau hiva, mou teuteu mai pē kau hiva ʻa Seko, ke mou fai fatongia mai pea mo Tūkia ʻi he fai ko ia ʻetau fakafāmili. Pea kapau pē te ke faingamālie, hū mai koe ai. ʻOku hangē ko e lau ko ē ʻa Faifekau Pāmini ʻanenai, ʻosi ʻetau fakaʻeiki ʻa tautolu ko e ʻofa heʻikai ke toe ʻosi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakatahataha mai ai he ʻaho 26. Ko e māhina ʻa ia ko e Sunday fakaʻosi ʻa e māhina ni, pea fai pē haʻatau fakafāmili, tau vakai pē ko hai ʻoku ʻi he paenga ni, pea kapau ʻe faingamālie ʻa Folau ki ai, pea ne toe ʻomai ha hohoko ha fāmili, pe kuo ke fie ʻilo ki ho hingoa, pe fetuʻutaki mai ʻi he fale ni. Ke toki lava, ke toki fakamāʻopoʻopo atu ia. Ka ko hono fakakātoa fāmili ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, te tau kiʻi kolosi heki kia ʻOfa. ʻOfa pea mo e kindergarten ko ē mei Papakura. ʻE nau ʻomai haʻatau kiʻi foʻi ʻaitemi, pea tau toki mātuku. Mālō, mālō. ʻOfa, ʻoku ke maʻu mai hoʻo. ʻOfa Tūkia. Manatuʻi ke unmute mai hoʻomou telefoni ʻOfa. ʻOfa. ʻIo, ko ʻenau maʻu. ʻIo, mau fanongo atu. ʻIo, naʻe kau mo e kau hiva ko eni he totongi ko ē ke ʻoua te nau hiva mai. Tulou atu pea mo e palepale ʻeiki ni. Fakatapu ki he fahu, Taʻahine ʻAna Moʻungatonga. Tuku mai ha faingamālie. Ke fakaʻosi hota fatongia. Ko hota tala ē kuo fai mei he pāʻumea. Pea ʻoku ou lave fāmili, ko e tātuku ē. ʻE tala ʻe hai, ko e siu ki tuʻa Tonga pea toe foki mai. ʻOku ou fakamalumalu atu. Pea ʻoku ou hūfanga atu ʻi he taʻahine fahu e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa e tehina ko eni mo ʻene kiʻi fānau ke fai ha fakafofonga fatongia pē. ʻOku ou fakatulou atu ki he fale ʻo Melemuna Kilakepa. ʻOku ou fakatapu atu ki he fale ʻo Seini Tafatafa ki Pulotu. ʻUmaʻā ʻeku mamalu ki he fale ʻo ʻOfa ʻAhomeʻe. Kae pehē ki he fale ʻo Telenisia. Fahu, ko e ngalu tuku ē. Ko e ngalu tuku ē, tō fatongia. ʻA e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Pāmini. ʻOku tuʻa hoku sino kiate koe. Ka ʻoku ʻeiki e fekau kuo ke fakaʻatā ʻaki kimaua. Heʻikai te u lava ʻo lea. Ko e ngalu tuku ē. Kuo ongosia e fale. Uitou. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he taʻahine ko ʻAlanoni. Hūfanga atu. ʻI he ʻaho tapu. Pea ki he kāinga ʻeiki ʻemau faʻē, mei he Fangaiʻi. Pea mo e fale Veikoso. Ko e ngalu tuku ē. Tuku pē ke fai atu e fanga mokopuna Lavinia. ʻA e kiʻi fakahoko fatongia fakaʻosi ki he fahu ʻo e pō ko eni. Ke vete ʻaki hota hua. Pea tuki ʻaki hota efe. ʻAlo. Vete ki mei maʻananga. Neongo ʻoku tuʻu ʻaʻana. ʻOku ou ʻiloʻi pē hoku tuʻunga. Tuku pē hoʻo fanga mokopuna ke ʻofa taha ai mo Pāminonu. Ke nau fotofota atu ho vaʻe. Mo fakatauholangi he pō ko eni. Pea ka ʻi ai ha toʻo fatongia ʻoku mālelenga, ko e hūfanga atu he lotu. ʻAlo. ʻOfa. Mālō e lelei fāmili. Mau fiefia ke mau fai ha polokalama fakaʻosi maʻa e fānau ʻa ʻAsipeli. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻAlo. Saame 23, veesi ʻuluaki. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Folofola mai ʻa Sīsū, ke nofo ʻiate au. Ko ia te ne kumi hala, loi mo e kaka. Vakai ē kāinga, hanga ki Saione, ʻe fuka kuo ʻi he moʻunga ē, ke taʻalo ki māmani. ʻAlama vahe 37, veesi 35. ʻOiauē, manatu ʻo fua, ʻa ko e fotoʻi ʻo Keisi, ʻio, ʻa ko e ʻo Keisi, ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Mālō. Siʻi ngalo ange kuo mau ʻosi kei Sāpate kimautolu ka mau, kuo muʻa hongofua kimautolu. ʻAhofitu. ʻAhofitu ko e, ʻAhofitu kau tauʻolunga ia ko ena. Kuo ʻosi Sāpate ia, ē? Ngalo ange, ngalo ange ne ke hoko e taha nau vei. Ko e ʻave na ia pea mo Tīmote kuo na ʻosi tuʻu na fakataupasi. ʻIo. Kātaki ko e hoko eni ʻe ua atu ʻa pō hengihengi Nuʻusila ni. Pea tā kuo totonu ke mohe siʻi fānau ke ako. ʻOfa lahi atu ki he fānau. ʻOfa atu ki he taʻahine tauʻolunga. Taʻahine, taʻahine tauʻolunga, ʻe toki seni atu ē. Ei. Mālō ʻaupito. Maumauʻi ai pē. Tau maumauʻi ai pē ʻaho ni. Tīmote. ʻOfa lahi atu kia moutolu. Fāmili, ʻofa atu ʻAna. Faʻaʻanga eni hoʻomou faʻē, tatau pē ʻa Seini Tafatafa, ko Melemuna, ko ʻOfa, ko Seini, ko kātoa Telenisia, ʻa ʻemau faʻē. Pea ko ia pē naʻa ku puʻi tau potu taha ko Tangalie ni, puʻi ke lahi, puʻi ʻa ʻOfa. Toutou puʻi pē ʻa mou ke toutou fakaʻuli. Mālō, mālō ʻaupito ʻAna. Mafoʻofa ʻetau feohi, pea ʻoku māfana ai pē toto he fetafeʻaki. Ko ia mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau. Fakaʻofoʻofa. ʻĒmeni. Mālō, Toketā Tīmote Valeti, ʻofa atu. ʻIo. Mālō ʻaupito. ʻA ia ko e fakavalele naʻe putu, naʻe fai. Ko ia, ʻe Selita. ʻA ia leva pē he tafatafa ʻo e Sāpate. Ko ia. Ko ia. Ke maʻu ai pē ʻetau kiʻi kelesi. Ko ia. ʻOfa atu Feau mo e Ngongo. Teʻeki fanongo ki ho leʻo. ʻOfa atu Selita, ē. Hū mai leva e Manatu Melia Feau mo e Ngongo ia. ʻAi pongipongi. Ke tafatafa. Faifekau naʻe tali ʻa mo e Ngongo ē ke ʻosi Sāpate. Ko e ngaahi Manatu Melia ko e toki taimi eni ia ke toki tala mai ai, ke toki fakahā mai ai. Taimi ke tau mohe ai. Tau sai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu. ʻIo. Mālō ʻaupito. Mālō sisa tau ngāue. Fāmili, ʻofa atu. ʻOfa atu kiate kimoutolu. ʻAna Tuipulotu, siʻi ʻofa atu kia koe. Ko ia. ʻAna Tuipulotu, ʻofa lahi atu, mālō e siʻi maʻu mai e lēkooti e loli e faiako ʻo Tuʻangane. Ngalo ke ke ʻai mai haʻo Manatu Melie. Ko ia. ʻIo. ʻOfa. Mālō Faifekau. ʻOfa atu Vivi. Lava ʻetau failotu ʻo e pō ni. ʻOfa lahi atu Sau, mālō ʻaupito. ʻIo, mālō. ʻIo. ʻIkai pē ta toki tohi, ē? ʻIo, te u tohi atu. Ko e hā pē ʻi he tohi. Ko au ena naʻa ta tohi. ʻIo. Mālō muʻa ke ʻā mai mei ʻAmelika. ʻOfa atu ʻAna Tuipulotu, ē? ʻIo, ʻofa atu kimoutolu. ʻOfa atu ē ʻUlufonua, ē? Kapau te ʻi ai ha foʻi maau ʻoku toe nua, ta toki fetaulaki ʻaupito ke puta pongipongi lau mai ai. Helu, mālō fai fatongia faifekau, pule ʻo Sene, ʻofa atu. ʻOfa atu foʻi napa wana faifekau pule. ʻOfa ko koe naʻa ke punake. Elita. Ko au. Ko e kiʻi ʻilo pē ko eni hoko ka hai, ni ai pē ni meʻa pē. ʻOfa atu Maleponi, ē? ʻIo, ʻofa atu. Elita. Kaʻana. ʻOfa atu Maleponi. ʻIo, mo Poulia, ʻofa lahi atu. Mālō, Selita. Laioti, ʻofa atu Laioti. ʻIo, ʻio. ʻOfa atu Luse. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Selita. Siu, ʻofa atu Siu. ʻOfa lahi atu. Ke taulunga siale pea talaange ke kātaki toki ʻai ʻapongipongi. Kilia fakahamoa ko Nika Feau ke mahino. Mālō lava. Feau. Kātaki pē. Kātaki pē. Mana. Malele tau puta. ʻOku se tau fitu foki e. Ko ia, ko ia. Sāpate ʻona. Sai. Ko te hā leva ia, ko ia fakalata. Ko e pango pē ko e ʻikai ke aʻu atu homau nima ke ʻoatu e pale, ka ʻoku sai pē ʻoku ou ofi ka ʻofa. ʻIo. ʻAve pē ʻoku ne fakataʻu mai foʻi mā. Ka pale e sinepa pē Selita. ʻIo. ʻAi tali koe. Ko e ʻatā pē ko eni ʻetau lockdown ni ko koe te ʻofa ʻoatu ho sinepa. ʻOfa atu, ʻofa atu. ʻOfa atu, ʻofa atu. ʻAlo Seko. Muafe. ʻOfa lahi atu Afe. ʻOfa lahi atu mo. ʻIo. ʻIo, ʻofa atu. ʻOfa. Siale mo Mone. ʻIo, mo lele mai. Ko koe pē ko e fekau ke lele mai. ʻOfa atu. ʻOfa atu fāmili, mālō ʻaupito Sawe. ʻIo, Poulia. Ko e hā taimi ko ē naʻe pehē ko ē ʻe fai ko ē ʻa e reunion ko ē ʻo e taʻu ni.